Үтүө киһинэн күндү доҕотторбут, чугас дьоннорбут, Эдуард Михайлович өр сылларга алтыспыт дьонноро, саамай-саамай чугас дьонноро кэлбиккит, ол иһин ис сүрэхпититтэн махтанабыт уонна бу презентациябытын саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Эдуард Михайлович Романов Сунтаартан төрүттээх буолан, аһыллыыбытын арыйыаҕа Саха сирин народнай артыыһа Дмитрий Артемьев. Пожалуйста. Дьэ, ыраахтан чугастан ыҥырыллан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттар, бүгүн Эдуард Михайлович туһунан кинигэ сүрэхтэнэр дьоро түгэнигэр кини Сунтаартан төрүттээх. Онон Сунтаартан төрүттээх саха оһуохайдьыта, олоҥхоһута, кыыл уола Сергей Афанасьевич Зверев «Хассын, хассын, хассыада» диэн ырыатынан саҕалыаҕын диэн ыҥырабын. Хассын, хассын, хассыарда, хайыр халлаан харыта, халгын хигэ көтүтэ, хайаҕас тыалым түүтэ, иһэ, иһэ, Хасын, хасын, хасыарда, кыргыттар бар тиийэмиэн, кырыбылы кыбыннар тыам, уалыттары буламыан, хотурдары туттартыам, иһэ, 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 хасын, хасын, хасыарда, Хаамтырбахтан халытыам, бөтөрөҥүнэтэн көтүтүөм, иэллэрбэхтэн дибидитиэм, иһэ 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 хасын хасын хасыарда маҥан күнүм маныта үрүҥ күнүм үөрүүтэ миэнэ буолан мэҥиэҕэ Көрүлээн оонньоон көччүйүөм, көмүс доҕорбун көссүөҕүм. Хасын, хасын, хасыарды, хайыр халлаан харыта, халгын хигэ көтүтэ, хайаҕас тыалым түүтэ, Хасын, хасын, хасыарды. Билигин тыл бэриллэр Уйбан Иванов Самаевка. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор. Эдуард Михайлович дьиҥинэн отой эрдэ олохтон туораан биһиги холобура общественниктар аха аха биһи общественниктар улахан киэҥэ суох чараас диэмиэххэ ол гынан баран улахан киэҥэ суох кэккэбитигэр сүрдээх улахан охсуулаах буолла диэн саныыбын. Эдуард Михайлович сүрдээх элбэх миэстэни холобура ити общественнай үлэҕэ ылар этэ. Биһи кинини отой аҥардастыы общественнай үлэ эрэ эйгэтинэн билсэбит, ол эрэ чэрчитинэн кэпсэтэр, ипсэтэр этибит. Уонна онтуойбут сүнньүнэн чэти айылҕаны харыстааһын линиятынан буолбута. 15 сыллаахха босхо гектары туох босхо гектар сокуона диэн таххан киирэ тахсыбыта бастакы ааҕыыга ылыллыбыта 15 сыл балаҕан ыйыгар алтынньыга ыйга диэххэ балаҕан ыйыгар алтынньы ыйыгар сөп онтон итинтэн саас итинтэн салгыы Так, туох амилаатым, алҕас эттим. 15 сылга туох химическэй завод охсуһуута хаҕаламмыта. Ити аан маҥнай көннөрү этии оҥоһуллубута үөһэ. Онтон ол үөһэ этиллибит идея буоллаҕына, идея диэн оттон дьэ мин кавычкалаах этэбин, ол идея буоллаҕына сыыйа аллара чахчы тиийэн кэлбитэ. Хайдах эрэ аан маҥнай оруомаһа ортотунан этэ. Так, туох хуох ити химическэй завод туһунан хөп идея оруомаһа ортотунан этэ уонна туран буоллаҕына дьиҥнээхтик олоххо киллэрэн киирэн барбыттара уонна сүрдээх түргэн тэтимнээхтик. Дьэ итиннэ оттон манна олорор дьоннор бары билэҕит үгүстэр онно кыттыспыккыт буолуо общественниктар, общественнига да суохтар бу газохимический завод ити туох Павловскай икки Хаптаҕай икки ардыгар тутуллуутун аны туох да быһаарыыта суох тутуллуохтааҕын ону утаран күүстээх үлэ барбыта. Үлэ ардыгар стихийнэй даҕаны майгыланар этэ. Дьэ итиннэ Мин холобура аан маҥнай Эдуард Михайлович итиннэ сыстыбыта, онно мин кинини билсибитим диэн өйдүүбүн. Эпти онон итиннэ дьиҥэр элбэх киһи кэлбитэ, ол гынан баран газохимический завод проблемата тохтообутун кэнниттэн үгүс киһи Оттон ыалын-хоругун ситиспит курдук тохтоон хаалбыта. Онтон Эдуард Михайлович баҕар итинниттэн кини общественнай үлэҕэ сылдьыбытын мин билбэтим буолуо. Ол гынан баран ити биһиги кэккэбитигэр киириитэ итинник барбыта. Онтон 15 сылга ол ити Марын ити хаҕалаабытын курдук биир гектар сокуона уже күһүҥҥэттэн ылыллан киирэн барбыта. Сөп. Онно дьэ итиннэ бары бииргэ үлэлээбиппит. Уонна улаханнык кини үлэлэспитэ туох боппуруоһугар ити Лена очуостарын национальный парк отон федеральнайга биэрии үлэтэ хаҕаламмыта. Ол ону биһиги общественниктар утарсыбыппыт. Тоҕо диэтэххинэ кини кини национальный республиканскай парк эрдэҕинэ туох син оттон республика көрүүтүгэр харайыытыгар истиитигэр сылдьар этэ. Онтон букатын федеральнайга барыыта туох охсуулаах буолуоҕа диэн хэрэйэн итиннэ биһиги оттон ити да боппуруостарга атын да боппуруостарга элбэхтик нэһилиэктэргэ улуустарга сылдьыбыппыт. Итиннэ Эдуард кини то бэйэтэ массыыналаах биһи общественниктар хатыы буолабыт. Онон буоллаҕына кини туох да туга суох холобура Эдуард хайдахханый бара кыахтааххын дуо биһини кытта диэн буолла даҕаны кини туох боруоста тугун көрөр манна бу Дьокуускайга баар буоллахпына барабыт мин эһигини илдьэ барабын уонна дьэ биһиги общественниктар олороммут ото хүннүнэн ити вопроска Хаҥалас өттүгэр элбэхтик сылдьыбыппыт вот онтон кини мин 14 сыллаахха депутат буолбутум ону кини миэхэ эппитэ Бу ирбэт тоҥ тоҥу харыстыыр туһунан сокуон ылыныахха наада диэн. Бу манна үлэлиэххэ наада диэн. Сөп. Ону мин оттон туохтаабытым, ону интэриэһиргээбитим, ол чуолкай. Ол гынан баран туох ити кэмҥэ ол депутат буолуом инниттэн Николай Дмитриевич Кириллин оҥорбут туох диэн ааттыахха сөбүй об ответственном отон бастакы аата туох о социальной ответственности компании недропользователей диэн этэ вот ол сокуон кэлин аата уларыйбыта об ответственном недропользовании диэн буолбута ити Кириллин оҥорбут сокуонун аан бастакы тугун ол Ил Түмэҥҥэ киирэн бараммын дьэ ону талкайдыахтаах этим. Уонна ол онно 4 сылбын бастакы күнүттэн бүтэһик күнүгэр дылы атын отто боппуруостар эмиэ суох буолтахтар этэ, бааллар этэ. Барытын онно уурбутум. Уонна оттон холобура маҥнай биһиги Эдуардын кэпсэтэрбитигэр ол хити дохокуон ылыныллара биллибэт этэ. Онон чэ мин эппитим Эдуард Михайлович бука эн туохтары кытары үлэлэһиэххин наада буолуо мерзлотка институтун дьонун кытары онно урут уруккуттан патриот ханаалаах учуонайдар баар буолааччылар диэн просто бүдүмүк эппитим тоҕо дэххэнэ мин ол билэр киһим ыраатта ол кини үлэлээ сылдьыбыта билигин Хуох Николай Петрович Босиков географ кандидат географических наук ол кини хаҕаттан ол оннук биһи кинини кытары Сайдыс ассоциациянан бииргэ үлэлээн сылдьыбыппыт. Сөп. Онон ити ити сокуоҥҥа отой киирэн аллаҕына киһи киирэн хааллаҕына олох төбөтүнэн тимирэр дьыалата. Оччоҕуна бу об ответственном недропользовании тугум сокуон хаалаан алар кутталлаах диэн мин дьэ ол бириэмэбиттэн көҥүнэммин аккаастаммыппын отой чуолкайдык уонна чиэһинэйдик билинэбин диэххэ сөп. Уонна тон Эдуард Михайлович сүрдээх элбэх идиэйэлэрдээх этэ. Мин ити түгэнинэн туһанан биири таҥаайым кини туохтан дьиксинэр этэ. Холобура, Бүлүү водохранилищетыттан. Ону буоллаҕына кини тугунан быһаарар? Бу ирбэт тоҥҥо водохранилище оҥоһуллубут опытыттан бастакы. Онон ити кэлин хайдах охсон тахсан биллибэт диэн ити этэр этэ уонна били туох Мирнэйгэ буолбут били балаһыанньаны кэпсиир. Холобура Мирнэйгэ били кирдээх ууну муспуттара дьиҥинэн үрдүнэн туох да хамсаабакка турар, ол гынан аннынан били суурайан мууһу уулларан аннынан баран Бүлүү өрүһүгэр киирэр холобурунан кини этэр. Ол оннук эмиэ Бүлүү гээһигэр эмиэ булуон сөп диэн ити кини олох дьиҥнээхтик дьиксинэрин этэр этэ. Онтон хомойуох иһин холобура ити боппуруоска эмиэ үлэлэһиэххэ наада эбитэ буолуо. Ол гынан оттон били тон киһи уох кини кини уох кини баара бите буоллар ити боппуруоһу хайаан даҕаны һин биир эмиэ хамсата сылдьыан сөп этэ дии саныыбын. Сөп оннуттан саха киһитин быһыытынан сүрдээх элбэх көрүүлэрдээх этэ. Сөп. Уонна осуна киһи быһыытынан кини туох хайдах диэххэ сөбүй? Тэ дьиҥнээх эр киһи эпти били туох туруулаһар баар буолла туруулаһар да кыахтаах мөккүһэр киһини кытта мөккүһэр эйэлэһэр киһини кытта эйэлэһэр үөрэр киһини кытта үөрэр-көтөр дьиҥнээх толору эр киһи эпти вот эр санаалаах хоодуот хорсун киһи били талааннаах холобура суруйааччылар билэр буоллахтарына кини итиннэ үрдээх үчүгэй персонаж да буолар кыахтаах. Онтон дьэ сокуонугар эргиллэн кэлиэххэ. Кинилэр дьэ ото кинилэрдэн мин уже бу Александр Николаевич холбуу этэбин. Александр Николаевичтыын киллэрбит сокуоннарын туһунан иһин балайда сурулунна. Сөп. Уонна буоллаҕына мин оттон ханатабын. Ити мин бэһис созыв депутатабын. Ол бэһис созывка ити сокуон бэһис созыв биир саамай бастыҥ сокуонунан ааҕыллар. Аны тугу туохтуубун акценнаан этэбин, эпти кичэйэн бэлиэтиибин. Бу сокуону бу Александр Николаевичта, Эдуард Михайловичта хайалара даҕаны туох буолбатахтар, депутат буолбатахтар, ити биир. Хайалара даҕаны ситэриилээх былааска үлэлээбэтэх дьоннор. Правительство дьиэтигэр бэл отон ким Элгээйи таһымыгар үлэлии сылдьыбыта буолуо туохха эрэ. Ол гынан баран Сунтаар таһымыгар үлэлээбэтэҕэ буолуо дии саныыбын Эдуард Михайлович холобура олохтоох бэйэни салайыныы органыгар. Вот. Онон ким Александр Николаевич олох учуонай, онтон буоллаҕына Эдуард Михайлович дьиҥнээх тутааччы инженер эптиэ уонна оннук үлэлии сылдьар килиэбин онон килиэптээн аһаан сылдьар. дьиҥнээх улахан туруу үлэһит киһи буоллаҕа дии сөп. Итинник дьоннор отон дьиҥэр наһаа аҕыйах бааллар. Холобура итинник предприниматель быһыытынан тутуунан да дьарыктаныан хөп эргинэр, урбанар иҥин дьоннор. Итинэн буоллаҕына ити кини саха норуотун биир эмиэ тугун халыҥ туоҕугар прослойкатыгар дьапталҕатыгар киирэр кини киһи буолар. Уонна туран буоллаҕына бу маннык күүстээх сокуону айар. Ол иһин буоллаҕына айаллар, аха, аны туран ити истибиккэ курдук ити сокуон сокуону федеральнай оҥоруохтарын эмиэ баҕараллар. Эптиэ. Бу сокуон кэскилэ сүрдээх улахан инникитэ уонна оттон биһиги бу ойуурбутун көмүскүүргэ, холобура ойууру кэрдиигэ көмүскүүргэ биир олох сүрүн сокуон кэлин да буолуоҕа. Бу билигин даҕаны кинини холобура биһиги иһин биир дьон сэргэ өйүгэр тута сылдьар сокуона буолар. Онтон сокуон оҥоруута ити эттэххэ судургу. Эпти. Ол туһунан оттон Александр Николаевич кэпсиэ дии саныыбын ити хайдах уһуннук үлэлээбиттэрин. Сокуон оҥоһуута сүрдээх туохтан элбэх толкуйтан таххар илистиилээх уонна хаамай улахан туга били киирэн баран Ил Түмэҥҥэ киирэн баран ылыныллыар дылы дьэ хардарыта төттөрү-таары чочуллуута үлэтэ ити сүрдээх элбэх үлэни ылар. Мин холобура ол били туох эппиэтинэстээх сир баайын хостооһун туһунан сокуон диэн ити тылбаастаатым билигин. Ол сокуоҥҥа үлэлиирбэр ол ити эппитим курдук 4 сыл депутаттаабытым биир да күн итиннэ ордубакка барыта барбыта диэн этэбин. Онтон сокуон бүттэ, киирдэ, көрүллэ сылдьар. Ааҕыллыыта буола сылдьар. Ити 18 сыл. 18 сыл саас. Онно ким Владимир Михайлович Прокопьев автор курдук киирэ сылдьар, онно өссө ким эрэ баар быһыылаах этэ. Ону Владимир Михайлович эппитэ. Бу сокуону ким өйүүрүй, кэлэн илии баттаан бу сокуоҥҥа саастар буолуҥ диэн. Онон буоллаҕына ол туохха оттон туох эрэ өйөбүллээх, тирэхтээх буолуо диэн мин эмиэ илии баттаспытым. Онон холобура мин итиннэ олох ымыйаннан саастар буола сылдьабын. Ото итинник баар. Итиннэ улахан туох да буруй эмэ оҥоһуллубат. Хөп илии баттыахха сөп. Оттон мин холобура биллэн турар бу сокуону ис сүрэхпиттэн өйүүр буоламмын итиннэ илии баттаабытым. Чэ 5-6 саастардаах ити сокуон барбыта. Сөп. Ону итини дьэ мин популяризациялыы популяризациялыахха наада диибин. Тоҕо диэтэххэ Эдуард Михайлович оҥорбут үлэтэ ити норуот улахан потенциальнай күүстээҕин көрдөрөр. Ол туоһута буолар. Бу кимниин Александр Николаевичтыын үлэлээһиннэрэ. Сөп. Вот. Ол быһыытынан мин ити общественноска киэҥник тарҕанара буоллар диэн баҕаһыналаахпын. Бу кинигэ тахсыбыта сүрдээх үчүгэй, сүрдээх наадалаах кинигэ диэн саныыбын. Ото биллэн турар ол экземпляра иһин биир элбэх буолар кыаҕа суох. Хаһый билигин? Икки Сүүстэ. Аха, вот сүүс. Вот. Дьэ, ол гынан баран туох диэхпиний, оттон ити бу эппитим курдук хайдах эрэ бу обраһы эпти норуот киһитэ сокуон оҥоруута оҥоруутун туһунан ити үчүгэй наадалаах билиҥҥи кэмҥэ биһиэхэ сүрдээх наадалаах идея сайдыан наада чочуллуон дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийиэн наада. Онон итинник эптиэ. Отон элбэх кини кэпсиирэ интириэһинэй. Кини кыраайы тапта били кыраайы үөрэтээччилэр курдук эмиэ кинини көрүөххэ сөп. Кини ити бу саха былыргытыгар эмиэ туспа үчүгэй баай сүрдээх интириэһинэй көрүүлэрдээх. Өлөөҥҥө тиийэ сылдьыбытын кини Өлөөҥҥө музейы кэпсээн ол онно интириэһинэй туохтар экспонаттар баалларын туһунан ити миэхэ кини кэпсээбитэ. Ол экспонаттар кэлин сүппүттэрэ диэбитэ. Кини итэҕэл боппуруостарыгар эмиэ киэҥ уонна дириҥ көрүүлэрдээх. Онон кини саха киһитин быһыытынан отой туох диэххэ сөбүй эргиччи талааннаах киһи этэ. Онон дьэ биһиги бу кини туһунан өйдөбүлү илдьэ сылдьыахтаахпыт уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатыахтаахпыт диэн. Мин общественниктар ааттарыттан эмиэ кини Саха Кэнгириэһин туга сүбэтин чилиэнэ этэ. Онон общественниктар ааттарыттан эһиэхэ бу бүгүн кэлбиккитигэр эмиэ махтал санаабын этэбин. Баһыыбалары болҕойон истибиккит иһин. Бу кинигэбит сүрэхтэнигэр уонна оҥоһуллан таһаарарыгар саамай көмө ньыма буолбут редактор Владислав Петрович Коротов, биллиилээх журналист. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн. Мин Эдуард Михайловичтыын бу олох хойут дьиҥэр билсибиппит 2010 сыллаах ати Бүлүү өрүс киртийиитигэр онно общественниктар түмсэн бара сылдьыаҥын буолбута 2-3 төгүл Миирнэйгэ баран бу дьыаланы быһаарсан улахан мунньаҕыҥын тэриллибитэ. Онно Эдуард баара уонна буоллаҕына биир эмиэ биллиилээх аҕа табаарыспыт Анатолий Игнатьевич Чомчоев ити дьиэлэрин тутуутугар эҥин онно эмиэ бастаан бу Эдик биһигини илдьэ бара сылдьыбыта. Онно баран кинилэри кытта кэпсэтэн кэлин субботниктар эҥин буолан дьиэлэрэ тутуллубута. Итинник ол 18 сылтан дөрүн-дөрүн көссөр этибит. Онтон дьиҥэр бу дьиэ кэргэни мин уруккаттан тус-туспа билэттиир эбиппин. Ола Маргарита Михайловна мин уолум Олимпийскай резервэ училищетыгар үөрэннигэр онно кылааһын салайааччыта этэ. Зоя Михайловна мин кыыһым түөрт аастааҕыттан үҥкүүгэ дьарыктаммыта. Раиса Михайловналыын ити эмиэ бу кыраайы үөрэтии музейыгын боппуруоһугар туркаттан билсэр курдукпут. Онон бу кинигэни бэлэмнээһиҥҥэ кинилэр бары материалы хомуйан биэрбиттэрэ инньэ гынан бэрт түргэнник редакциялаан, хааһыланан оҥоһуллубута уонна бэйэм өссө көрө иликпин бүгүн көрөрүм буолуо. Бу общественнай үлэтин барытын Уйбаан Иванович толору сырдатта. То киһи быһыытынан барытыгар эмиэ хаҥа хамсааһыннарга үрдээҕин кыттар бу киинэ уһуллуутугар хаҕа киинэ татаҕар туруутугар Эдуард Михайлович эмиэ кыттыыны ылан ити бэйэтэ Хаха Боотурун оруолун оонньоон эҥин эмиэ онно кыттыбыта уонна үгүс элбэх ыстатыйалары суруйар ити кэлин олоҕун бүтэһик кэмигэр Өймөкөөҥҥө баран бу хоту тымныытын туһаныы туһунан ити полюс туһунан сүрдээх элбэх өр үлэни ыыппыта. Онон итинник дьэ биһиги холобур бу республика интэриэһин туруулаһар Ол туһугар үлэлиир дьоммут туһунан баалларыгар биһиги элбэхтик кэпсиэхпитин наада. Бу уох буолбутугар биһиги бары өйдөбүл быһыытынан маннык кинигэ таһаарарбыт иэспит буоллаҕа дии. Чэ итинник миэнэ кылгас. Эдуард Михайлович Элгээйигэ төрөөбүтэ, ол оҕо сааһыттан саҕалыыр буоллахпытына, балтыта Зоя Михайловна Саха сирин үтүөлээх артыыската. Үтүө күнүнэн күндү мустубут бүгүҥҥү күҥҥэ кэлбит дьоҥҥо махталбытын тиэрдэбит семьябыт ааттан. Мин онтон бу биэс Романовтар дьиэ кэргэннэригэр биэс оҕолоох ыалга кини саамай ортоку оҕо этэ. Һытыы-хотуу мэник-тэник кыанар буолан, оттон физически кыанар им буолан, оттон уонна киһи хара буолан атаҕар туран, онно-манна баран кэлэн эргиннээн игиннээн, онтон кэнники кэлэн манна олохсуйан миэхэ олорбута. Онтон кэнники бу туох наһаа интэриэһиргиир буолбута. Бэйэтин омугун үөрэтэн, бэйэтин дойдутун үөрэтэн, ааҕар дьон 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 бөөнү кытта кэлэр, барар, билсэр буолбута. Ол иннинэ биһи били убайбытын тутуу эрэ курдук өйдүүр этибит. Онтон биһиэхэ көстүбэтинэн сири дойдуну дьону элбэх дьону кытта билсибит уонна бу норуота уонна бу Хира дойду таһайдарын туһугар маннык бэйэтэ баҕа санаатынан үлэлээбит. Уоннаттан бу Раиса Михайловна үчүгэйдик ити туох баар ахтыы суруйбут дьону кытта билсиһэн кинилэртэн ахтыылан Кини таһаарда бу кинигэни, инньэ гынан махталбытын тиэрдэбит семьябыт аатыттан Раиса Михайловнаҕа. Бастакы боллааны бэйэтин боруобаланна, туох маннык эмиэ кинигэ иҥин издательство диэҥҥэ боруобаланна быһыылаах. Уонна отон өссө төгүл махтанабын бары кэлбиккитигэр уонна буоллаана от убайбыт дьыалатын ким эмит интириэһиргээн эмиэ маннык эдэр дьоннор бэйэлэрин норуоттарын туһугар эмиэ инник премьер ыланнар хаха эрэ хакамуга хайдарын туһугар баҕар батыһааччылар баар буоллуннар диэн баҕаһынаабын этэбин ото оннук идеялаах ити кинигэ таҕыста. Эн Алексеев Уйбаан үйэтин тухары Международный аэропорт имени Аюнского үлэлиир. Кини буолла холобура Эдик кырандааҕыттан бырааттаныан наһаа баҕарар этэ. Ол гынан баран ол табыллыбатаҕар кини Уйбаанчыгы кырандааҕыттан быраатын курдук наһаа сөбүлээн истиҥ баайдык сөбүлүүр этэ. Үтүө күнүн кэлбит күндү Эдуард Михайлович доҕотторо бииргэ алтыспыт дьонноро. Оттон Эдуардтан мин Эдиктен үөрэнэ хааллаҕым оҕордохпуттан. Кыраһалтахпынан туох бордоҥ өссө олорор эрдэххитинэ оны тиийдэххэ дьэ тыаҕа соһор этэ. Дьону туох моҕотойдору мургулары бултаһабыт чыычаах иһин хороҕор ылан хиибитиин быһылааҕа тыл Онтон Элгээйигэ көспүккэнэ уже Зоя улааппыта. Аны икки, икки буоланан биһин соһоллорут. Наһаа үчүгэй ханыын ол кэмнэри. Онтон мин кини студенный барар армия хаджар хайыыр ол сылдьар кэмиэр биһиги улаатан иһэр иһин көрдөхпүтүнэ эр киһи туоҕа көстөр киниэхэ маннык кэтит туохтаах үчүгэй спортивный фигуралаах хайыһардьыт деген туохта той пример это биһиэх кыра уолаттарга онну кырыттыбыт онтон гимназия ол сырыттахпына өссө туохтуур эбит анаатахха үтэн анньан көрөр постоянно дьэ охсуһарга үөрэтээр иин быһылаах туохха перекладина эт хаан өттүнэн хайыннаран туохтаан тахсар этэ үтэн туохтаан такайан тахсааччы. Оннук дьон улааттыбыт бэйэм уже улахан киһи буоллум армия баран кэллиим хайаатым онтуккин тутууга үлэлии сылдьарба онно кэлэн кэпсээччи маннык дьиэ дьиэ тутуутугар маннык гыныахха сөп диэн ону сорох кини туохтарын бэйэм дьиэм туттарбар син туһанным сүбэлэрин Эдуард онон туох диэхпин холобура мин кини ол ити научный үлэтиин онно билбэт этим буоллаат. Кэпсээччи биирдэ кэллэхпинэн кыра көрсөрбүттэ уже улаатыммын бириэмэ да суох курдук көрүстэхпинэ кыргыласпаты көрсөбүт. Ол кыра кэм иһигэр син информация бөтө химээччи. Ону уордахпыттан хөбүлүгүн кини кэпсиирин истэрбин. Наһаа уус уран тыллаах уонна били хаамай астынарым диэн дьээбэлээх тыллаах буолааччы. Дьэ кини эттэҕинэн боростуой да дьыала күлүүлээх баар курдук иһиллээччи сылдьар. Уонна специально дьэ кинини истэ кэлэрбэр бэлэмнэнэ бэлэмнэнэ кэлээччибин дьэ билин туга дьээбэлээх тугу кэпсиэ диэн. Ол иһин как собеседник наһаа үчүгэй мин благодарный слушатель этим дылар истэн олорооччубун. Оны ити келин ол ол ити хокуон туһунан ин хайдарманы кыратык кэпсээбитим миэхэ. Онто бу ити келин истибитим улахан дьылынан дьарыктанан жутуйап буолайым. Ону улахан өһөҕө истибитим. Иччи улахан дьылатын Оны бырааттарынын туох сүүрдүөххин хөбөтө болот. Оны туохтаабат эбит. Билим хуохтар индиир ол хаддаатат. Отунна хуохтубун ойбун. Эдэр хааһыгар барахтаата. Төһөлөөх төһөлөөх дьылыны кыайытай, төһөлөөх улахан оҥоруотай били хомугар туох патриот диэх чахчыннык эбитэн санаатахха. Улахан киэҥ токкуйдуур эбит, онон эппитин тугу эрэ эппитин уонна иһитэри тиэрдэр эбит. Дьыл дьыл түгэҕэр дылы. Оннук. Итики туох Тонна туох диэхпин тон Тоннук дьыалата тохтоон хаалбакка да бара турар хайдан хайаан хокуон олоҕун анаабыт хокуону иһитэр киирэн туох баар туох инстанцияны батын ааһан дьоҥҥо туһалаах туох буолар буоллар наһаа да үчүгэй буолуо этэ. Дьону ити ити билэбэр ыксаатым бэйэм туох вертолет түһэн эрэр ону ыксах барыхсыхпына да ол иһин Мастыгын баттым. Оҕо сааһын саамай бастыҥ доҕоро Дима Федотов. Үтүөкэһинэн мин Эдик биһикки бииргэ Бордоҥ оскуолатыгар үөрэммиппит. О ааспыт бииргэ ааспыта. Тыынча 977 сыллаахха Хибиски хойус былаҕын көтөҕөн турабыт юный интернационалист буоламмыт Калужскай областка Козельскай куоракка бараммыт РСФСР аатыттан бараммыт түөрт оҕо буолан икки кыыс уонна икки уол буоламмыт баран туох всероссийский всесоюзный слет юных интернационалистов диэн буолбута онно сылдьыппыт. Отоҕо ааспыт буолана та бииргэ аасып буолан мэлдьи бииргэ сылдьар Ол курдук моҕотойдоон, бултаан, алтаан. Онно саамай сөбүлүүр дьарыкпыт биһи таас хомуйааһын этэ. Өрүс отон Бүлүү өрүс үрдүгэр турар биһи бөһүөлэкпит. Ол инньэ гынан иллэҥ буоллубут даҕаны наар биэрэк кытылын кэрийэр этибит уонна араас таастары хомуйан ону мунньар идэлээх этибит. Аны мин ол кыдьыгым билигин да миэхэ баар. Эмиэ ханна эмэ бардахпына биир эмэ үчүгэй тааһы бүлүү көрдөхпүнэ иһин биир хомуйаммын дьиэбэр аҕалар идэлээхпин. Үлэһин дьиэм иһэ тобус толору таас. Аны буоллаҕына эдик уоннатон оскуолаҕа сылдьан наһаа билиэн көрүөн баҕалаах этэ. Биһиги оскуолабытыгар үчүгэй баайы учууталлар үөрэппиттэрэ ол курдугуттан нуучча тылыгар, биологияҕа, химия, физика учууталлар оччолорго үчүгэй баай билиилээх учууталлар үөрэтэннэр биһи то бары бу Бордоҥ оскуолатын үөрэнээччилэрэ бары үчүгэй баайы үөрэх эйгэтигэр убанаммыт барыта билиилээхпит, көрүүлээхпит. Араас эйгэлэргэ эмиэ үлэлиибит. Ол курдук оттон бу Эдик кэнники үөрэҕин бүтэрэн кэлэн баран Элгээйигэ олорон таас кырыылыыр мини-завод аһан турар. Ону Александр Николаевич Миронов Элгээйи баһылыга кэлэн олорор. Ол кини үчүгэйдик билэр буолуохтаах, кини даҕаны тылын этиэҕэ. Отунан буоллаҕына, осенан Эдик оҕо эрдэҕиттэн бэйэтэ эмиэ көҥүллүк токкуйдуурун уонна көҥүллүк саҥарарын сөбүлүүр этэ. Ханнык даҕаны каноннарга, ханнык да туохха киирбэт, бэйэтин тылын эбэһээтэнэ булгуччу этэн тэйэр идэлээх этэ. Отун ото тутааччы буолан баран бэйэтэ эмиэ бу бэйэтин сөбүлүүр идэтинэн үлэлээбитэ, онтон кэнники общественник буолан бу араас эйгэҕэ үлэлээн тон бу олоҕун бүтэйэ кыылларыгар күннэригэр буоллаҕына эмиэ ити бэйэтин ылыммыт сыалын соругун толоро. барбыта экспедиция курдук мин буоллана кинини ол күһүн аптекаҕа көрсүбүтүм. Ол бараары сылдьан эм ыла сылдьар этэ. Ону хаан убатар эм ылабын диэбитэ. Ону уоллаана хайдаххыный туоххунуй диэн ыйыппыта. Ону оттон ковидынан ыалдьа сылдьыбытым диэбитэ. Ону оттон барыттан хааммыт хойдор эм буолуохтаах иҥин тымырбыт кыарыыр иҥинниир онон чэ булгуччу эмкин томкун илдьэ бар диэн кэпсэппиппит. Онтон ол күһүн алтынньыга туох Хунтаарга тыаҕа сырыттахпына соһуччу сурах кэлэн бу эдьэ куох буолла диэн хомолтолоох урах кэлбитэ. Одото билигин бу эдик туһунан тон эдии кытары бииргэ алтыспыт элбэх киһини билэбин мин бу манна олорооччулары даҕаны манна атын атын даҕаны уолаттары даҕаны кыргыттары дьахталлары даҕаны билэттиибин. Вот эдик туһунан куһаҕаннык саҥарар киһи суох. Кини тон араас эйгэлэргэ үлэлээн уонна бэйэтин киһи быһыытынан, эр киһи быһыытынан көрдөрбүт киһи. Онтон онто бүгүн бу табаарыһым кинигэтэ сүрэхтэниитигэр ыҥырбыккытыгар Раялаахха дьиэ кэргэнэ улахан махтанабын. Уонна чэ этэҥҥэ буолуҥ. Онтон Розалия Евсеева, Розалия Ивановна биһиги кыра эрдэхпититтэн ийэбит, аҕабыт бииргэ табаарыстаһан үйэбит тухары өссө уже оҕолор иин бары табаарыстаһар буоллубут. Үтүө күн буоллун, күндү табаарыстар. Отон бу бэйэҥ оҕоҥ тэҥэ көрөн улаатыннарбыт, мэлдьи алтыһан сылдьыбыт эдэр киһи эрдэ баҕайы эмискэ суох буолара олус хомолтолоох уонна сааһырбыт дьоҥҥо, конечно, улахан охсуулаах буолар. Мин оҕолорум уонна Эдик бииргэ төрөөбүттэрэ. Бордоҥҥо олорор эрдэхпититтэн билсэбит. Ол били төрөппөтөх эрэ Айыыта диэбит курдук кыыспыт уолбут түһэр этибит уонна Бордоҥҥо буоллун, Һунтаарга буоллун киирэннэр элбэх баҕайы буоланнар кыыс кыараҕас соҕус дьиэҕэ Үттү оонньоон, көрүлээн, ону-маны кэпсэтэн, бириэмэлэрин аһараллар этэ. Эдик оҕо эрдэҕиттэн ону-маны билиэн-көрүөн баҕарара. Ити ол этэн аһарда дии, таас хомуйар этибит диэн. Оннук интэриэһинэй Бүлүү өрүскэ арааһынай таас баар эт бөҕө буоллаа дии. Ону кырыылаан ити кэлин Хобуот курдук кырдьык оҥоро сылдьыбыттара. Ону хайа баҕарар саҕалааһыҥҥа поддержка суох буоллаҕынан, олохтоох дьонтон эҥин туох көмө суох буоллаҕынан, түргэн баҕайытык уостан хаалар идэлээх. Ол, ол да буоллар Эдуард Михайлович дэнэр киһи билигин олохтуох бэйэтин туһунан сүрдээх улахан өйдөбүлү хаалларда, общественноһы өрө туруорда. Сүрдээх ити дириҥ хорутуулаах үлэлэр буолуохтарын сөптөөх туох чинчийиилэри да ыыппыт этэ. Биһиги Таас Үрэх диэн сиргэ дьиэ туттан олорон 13 сыл буолан баран манна кэллибит. Ол эрдэттэн холобур биһи онно тахсарбыт хаҕана кураанах үчүгэй баҕайы сир арай иккис сылбытыгар кэлэн олох хаһан хайын да куурбат, хайаабат туох хотоол сир бүтүннүү уу буолан хаалар буолла. Ону Ээдьик биир уратытынан диэн дьону кытары тапсан кэпсэтэрэ, кинилэргэ сөптөөх теманы булан ыйытара гынара, ыйытыылара даҕаны үчүгэй интэриэһинэй буолар. Ону мин мин туох сыһыаннаах буолуохпунуй онно мин кэпсээн эрэ биэрэр буоллаам. Биһиги икки үрэх тардыытыгар олоробут, инньэ гынан ити улахан уубут дьайыыта диэн миэхэ олох чиҥник эппитэ. Олох Сир аннынан уу көйөн, ити хирбитин хотору олох улам-улам суурайан, хайаан кыччыгый туох хаалыаҕа диэн эппитэ олох оруобуна диэн курдук этэбин мин онон Чернышевскайга түһэр ити улахан ботуобуйа төрдүгэр биһигиннэн ааһар туоҕа устан ааһар уута уонна Таас үрэх диэн ото икки үрэх ыккардыгар түбэһэн хаалбыт бу сэлиэнньэ. Билигин сайын хойукка дылы, күһүҥҥэ дылы олох хортуоскаларын олордубаттар. Оттон саамай интэриэһинэйэ диэн олордубут үүнээйибит атырдьах ыйыгар эҥин эрдэ баҕайы тоҥорон туох туһата суох буолан хаалар курдук буолла. Онон бары теплицаҕа иҥнэ эрэ көһөллөр, ол курдук. Быйыл даҕаны дьикти айылҕа кэмэ ааста онно ардаҕа бөҕө, билигин буола иһиттэххэ хаара бөҕө. Оннук айылҕа уларыйыыта түргэнник барар уонна бу улахан уу тымырдара ханан баҕарар тиэрдиэн Кинимиэхэ өйдөтөн этэн, оо дьэ билэр дьоҥҥуттан ыйыталаһан иһин хайаа миэхэ көмөлөс диэн эмэ көрдөһөр буоланно экологтар курдук эмиэ хамсыыр интэриэһиргиир дьоннор бааллар. Сөбүлэһэн үлэлээбиттэрэ. Биһиэхэ интэриэһинэйэ диэн тутааччы буолла дии кини. Ону тутааччы быһыытынан мин киниттэн тугу даҕаны улаханнык ыйыппакка хаалбыппыт диэммин хомойо санаабытым. Онно миэхэ хаамай үчүгэйдик эппитэ туох тугун акылаат хайдах түһүөхтээҕин мас акылаат эҥин ол хайдах буоллаҕынан ордук буолуой диэн оннук темаларга эҥин наһаа үчүгэй өйдөбүллээх кэпсэтиилэр буолаллар этэ. Оттон бу Эдуард туох экология боппуруоһугар ити Бүлүү киттиитин боппуруоһугар уонна Иирэлээхтэн уу куһаҕан уу түһэ турарын биһиги частном порядке да иттэххэ Мин кэргэним онно эмиэ экологияҕа маҥнайгы туохтар үлэһиттэр этилэр оройуоннарга. Олортон бараннар көрөннөр, били истэннэр, туруорсаннар Бүлүү экологиятын туоҕа үлэлээбитэ комитета тэриллэн. Ону общественность дьиҥинэн ити экология боппуруоһугар элбэхтик үлэлиэн сөп эбит. А то ол, ол да курдук буолбут да ити холобур Өлүөнэ очуостарын тустарынан да эттэхтэринэ. Вот. Дьэ, хайдары элбэх баҕайыны хаҥардым эрээри, көдьүүстээҕи эппэтим быһыылаах курдук эрээри. Мин наһаа бу биһиги суохтуубут, биһиги аймах Ээдьикпит баара буоллар биһиэхэ сүбэ-ама буола сылдьыа этэ, эмиэ көрүдьүөс да буоллун, туох дьикти интэриэһинэй көхтөөх кэпсэтиилээх ким да буоллун, эмээхсин да киирдин, оҕо да буоллун, кини хайдах эрэ гынан туох булар сыһыан сыһыан булан хайыыр, онно кэпсэтэр. Ону били ити Баанньа эппитин курдук күлэ түһээри да гыннахпытына да холобур кэпсэтэр этибит диэн дьээбэлээх тыллаах, өйдөөх-санаалаах, дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах, бэйэтинэн бэйэтэ үтүө майгылаах олох ийэтэ мэктиэтигэр этэр буоллаҕа кинини элбэхтик кэпсиир ону ийэтэ истэ сатаан баран били тохтотор буолла ороҕун ону ол наһаа тапсан олороохтообуттара бу балта Зоялаах олус үчүгэйдик харайсан бэйэлэрин харайаннар оннук Туохтаах ити бииргэ төрөөбүттэригэр эмиэ сыһыана наһаа үчүгэй. Онон Ити общественноска биллэриэххэ наада диэн эттигит сөпкө этэҕит. Дьэ манна тахсыа күнэ көстүөх этэ төһө бэриниилээхтэрэ төһө кыахтаахтара. Холобур, бу переиздание да буолуон сөп. Онно эҥин үп-харчы буларга кэлин эмиэ көмөлөһүөхтэрин сөбө этэ диэн этиилээхпин. Үһүс кинигэ диэн олох аҕыйах дьиҥинэн. Ону тул дьон дьон ахсаанынан элбээтэ элбэҕинэн буолбакка, кинигэ көдьүүһүнэн, киһиэхэ тиийимтиэтинэн уонна кэнники ыччаттарга наадалааҕынан сыаналанар буоллаҕа дии. Чэ, барыгытыгар үтүөнү, доруобуйаны. Пожалуйста, фуршет, немножко перерыв, 5 минут. Дьэ, доҕоттор, салгыаххайыҥ. Билигин тыл бэриллэр. Тыл бэриллэр. Винокурова Ульяна Алексеевнаҕа, наука докторыгар, Саха сирин билэр, биллэр киһитигэр. Ульяна Алексеевна. Буллах Эдуард Михайловы ытыктаан кэлэн олорор, кинини өйдөөн-санаан көрөр чугас дьонноро, коллегалара, аймахтара, биир дойдулаахтара. Мин кинини кытары билсибэтэхтэҕинэ киһим диэххэ сөп. Дьиҥинэн көрөрүн көрөбүн, сэҥээрэрин сэҥээрэбин, ол гынан баран анаан-минээн аттах тэпсэн олорон, үчүгэй аҕайдык ырыҥалаһан эн мин дэһэр курдук гына оннук миэхэ туох сыһыан үөскээбэтэх. Ол гынан баран мин саамай чаҕылхай өйдөбүлбүнэн кини Өймөкөөҥҥө олоҥхо ыһыаҕар төгүрүк остуолга Өймөкөөн полюс холода диэн тэрээһиҥҥэ кыттыбыта буолар тыл этиитэ. Оһуобай чаҕылхайдык өйдөөхтүк, тойдөөхтүк уонна ылыннарыылаахтык эппитэ. Ол, ол саҕана мин кэннигитэ телефоммуту атастаһан кини миэхэ бу турар ити картатын уонна ол карта хайдах тымныыны харыстыыр ийэ курдук көстүүлээҕин ойуулаан ыыппыт этэ оҥорон. Онон салгыы кэпсэтээри гыммыттахпына ити киһим суох буолан хаалла. Ити идея буолан туохтан наһаа күүстээх идея диye ол саҕана мин кинини сэҥээрэн выступайдаабытым уонна биһиги Өймөкөөнү арктическай зона быһыытынан кыайан киллэрбэтибит. Атын ханнык даҕаны көрүҥүнэн кыайан харыстыыр уонна сайыннарар суолу-ииһи кыайан тоҕулбатыбыт. Онон бу Эдуард Романов этиитэ улахан ис хоһоонноох ону сайыннарыахха диэн. Ол төгүрүк остуолга өссө уурааҕы ылыннарбыт. Итинник гына хайыҥ туруорсуоҕуҥ оннук диэн. Дьонтон бу күннэргэ бу сэтинньигэ тахсыбыт кэнниттэн ол Өймөкөөннөр дьэ өрө күүрэн кэллилэр. Биһиги бу Өймөкөөммүтүн олох киһи таҕыйаата, айылҕата алдьанара өссө күүһүрэн иһэр, онон хайдах буолабыт диэн. Отон ол төгүрүк остуолга ылыммыт уураахпытын өрө көбөн дьэ ол саҕана Сахамин Дана Миланович баар этэ, Местников даҕаны баар этэ, замглавы правительства. Ол дьоннорго ол хаамыытын иккис хардыытын быһыытынан туруорсуохайыҥ диэн. Билигин бу миэхэ бу как раз ол проекторын ыыппыттар. Вот онно былааны об особом климатическом статусе Оймякон полюс холода для разработки отдельной программы развития Оймяконского улуса как особой территории Дальневосточного федерального округа диэн хайысханы. Вот Эдуард Михайлович ити хайысханы саҕалаабыта уонна ол саҕалааһыныгар кини төһө хардыылары өйүн төйүн өттүнэн, сурук-бичик өттүнэн оҥорбут эбитэ буолла диэн бу боппуруостаах бу манна мин кэлэн олоробун. Тууһуруйбутуй, ол, ол суруйбут материаллара ханна тиийбиттэрэ, баҕар бу кинигэҕэ киирбитэ буолуо диэн бу ону ымсыыран кэлэн олоробун. Тоҕо диэтэххэ, бу сылга биһитиниэхэ эһэбээстээх ол. депутаппыт Сахамин Миланович уонна правительство заместителега Местниковка анал минал сурук суруйан ыытан бу кини идиэйэтин салгыырга уонна көтөҕөргө хайаан даҕаны турунуохха наада диэн билигин биһиги санаабытын түмэ сылдьабыт. Онон ким киниэхэ киниэхэ кыттыгастаах кини тугу онуоха турар саһыбды уонна тугу ханна сурук бичик ыыппытын эбэтэр хомуйбутун билэр буоллахытына баһаалыста биһиэхэ этиэтигит. Уопсанан даҕаны киһи билэтэргэ дылы сордоҥөллөҕүнэ тииһэ хаалар. Киһи өллөҕүнэ кини аата эрэ буолбакка кини дьайбыт дьайыылара, оҥорбут оҥоһуктара уонна толкуйдаабыт толкуйдара хаалаллар. Кини тутааччы быһыытынан биллэн турар элбэх объегы хааллардаҕа бэйэтин кэнниттэн. Ол улахан суолталаах. Холобур, билигин бэс чагдаҕа сылдьыбытым, онно ол кини эмиэ дизайнын оҥоһуллубута диэн кэпсииллэр. Оттон өйүнэн үлэ диэн өссө ордук күүстээх холбоһууну эрэйэр. Холбоһууну уонна ону туруорсууну. Онон биһиги кини билэр уонна кинини кытта алтыспыт уонна кини идеяларын өйөөбүт дьон быһыытынан ону салгыыр иэстээхпит. Иитиллибит иэс эрэ диэн буолбатах. Бииргэ бодоруспут, бииргэ сылдьыбыт уонна биир өйгө-санааҕа түмпүт, түмүллүбүт дьоннор эмиэ иэстээхтэр. Ааспыт киһи туһуктан. Ол иһин биһиги бу бүгүн эмиэ оннук ытык иэспитин санаан кэлэн олоробут. Онно ол ытык иэспит туоларыгар өйбүтүн-санаабытын кини хаалларбыт кэриэһигэр, кини хаалларбыт инники көрүүлэригэр эмиэ холбоһуох уонна ону сайыннарга турунуох тустаахпыт. Улахан махтал. Билигин тыл этиэ Макаров Петр Васильевич, газовай промышленность өр сыллардаах ветерана, аан бастакы гааһы үлэлэспит Эдик наһаа кэлин сылларга табаарыстаспыт киһитэ. Эдуард Михайлович Миитэ Һүүбэһил балыс уонна Биирдэ Кривошапкин Андрей Иванович диэн киһилиин Үөһээ Бүлүү киһитэ оччолорго хаһыакка ити убаҕас гаас, ыгыллыбыт гаас туһунан ону хайдах туһанарга ыстатыйа суруйар этим. Ону хороҕор Оҥойбут санаабар хаһыаты билигин ким да аахпат буолбут быһыылаах диэн саныыр этим арай биирдэ эдэр дьон кэллилэр даачабар буланнар бу Эдуард Михайлович уонна Андрей Иванович Айыҥа диэн ити руническай тааска руническай фруктары сахалыы аахпыт киһи Эмиэ мииттэн 20 ыл балыс. Уолаттарым кэриэтэ дьоннор. Онтон ыла билсэн барбыппыт. Онно кэпсэтэн киирэн барбытым, дьоннорум билиилэрэ киэҥэ үрдээх. Мин испэр да санаатым, бачча тухары үөрэнэн үлэлээн кэллим да, бу дьоҥҥо тиийбэппин дуу, хайдах дуу дии санаатым. Уонна бу билигин эт уруккаттан билсиэхпиттэн билэр этим ол Эдуард Михайлович Сунтаарбын диэбитэ ол Андрей Уйбанович Үөһээ Бүлүүбүн диэбитэ. Ону бу билигин баҕар манна олорор дьонтон оттон миигин гааска икки Сунтаар уолаттара үөрэммиттэрэ. Биирдэрэ Дьаархан, Тойбохой Дьаархана диэн эрдэ хайдах бэйэм билигин умнан кэбистим. Онно Ньукулаев Владимир Николаевич диэн киһини кытта институкка ньиэп-гаас үөрэҕэр бииргэ үөрэммиппит. Иккис уол буоллаҕына Дьөгүөрэп. Николай диэн эмиэ Һунтаар киһитэ. Онон оттон онутун сорохтор билбиккит буолуо туокка билигин Николаев Владимир Николаевич суох ыарыһах буолан баран аатта Онно ол ити ыстатыйаларбын ааҕаннар бу Эдуард Михайлович уонна Андрей Иванович билэллэр эбит инньэ гынан өр баайы кэпсэттибит ол даачабар даачабар кэлэ сылдьыбыттара. Оҕурдук кимтэн эрэ ыйдарбыттар быһыылаах билэр дьонтон. Уоннаттан онтон ыла билсэн киирэн барбыппыт. Уоннаттан билсиибит кэнники халыҥаан испитэ. Онно ол холобур ити биир тугунан төрүөтүнэн Үөһээ Бүлүүгэ туох голова быыбара буолбута онно Үөһээ Бүлүүгэ миигин тиэйэн илдьэ сылдьыбыттара Андрей Иванович уонна Эдуард Михайлович. Оннуттан ол гааһы дьыалатыгар ким Эдуард Михайлович сүөһү сааҕын туһанан гаас оҥоруохха баар эбит дии сылдьыбытын оннуттан мин техническэй сурунааллартан ааҕан билэр этим онто оннук баар да ол ким киллэрэр үһүө диэн этэбинэ ону тут биһиэхэ оннук пока диир баҕар кэнники ыһыарыйыан сөп диэн ол боппуруоска эмиэ үлэлээн киирэн барбыта Эдуард Михайлович Уонна баһаамарай айманар боппуруоһа айылҕаны харыстыырга санааларын этэр этэ. Ону ол даачалар кэллэҕинэ өр баайы кэпсэтэбит, мин бириэмэ бүппүтүн билбэккэ хаалар этим. Өссө кэргэним кэнники туоатта өр кэпсэтэҕит диир буолан барбыт итиччэ эдэр киһини кытта тугу булан кэпсэтэҕин диир. Онуттан биирдэ ол барбытын кэннэ этэр ити үтүлүгэйдээ эдэр киһи ити олох кырдьаҕас киһи курдук дуоспуруннаах намыын киһи олох үчүгэй киһи быһыылаах диир. Онуттан миигиттэн бэрт кыранан балыс диибин сүүрбэччэ сыл диир. Ордук Уонна ити кини эмиэ туохтуур долгуйар боппуруоһа диэн ити бу хотугу улуустарга гааһы хайта эмэҥинэн тиэрдии киһи диир этэ. Онуттан ол ол иннинэ ол центральнай техническэй журналларга уонна бу хаһыат хаһыаттарга гелийи туһанан дирижаблынан хоту улуустары убаҕас гааһы таһан газопровод тардыбакка эмиэ оннук гаастыахха сөп дөссө бу газопроводы бу илин эҥэргэ уонна бу киин оройуоннарга тардардааҕар оччоҕо түргэнник гаас киириитэ диэн суруйар буоттум. Онтон бу үс сыллааҕыта дуу, икки сыллааҕыта дуу Өймөкөөнтөн биир киһини аҕаллым диэн түлүпүөннээтэ, эйиэхэ тиийэ илдьиэм этэ диэн. Оттон кэлин диэтэҕим дии, кэлимэн дии туруом дуу. Кэлбиттэригэр ол Өймөкөөн киһитэ ол ити кыһалҕатын кэпсээтэ. Онон мин билигин пенсияҕа олоробун, онон тугу да быһаарар кыаҕым суох, оттон ол көннөрү ыстатыйа эрэ суруйар этим, ону ким да Мэктиэтигэр хаһыаты аахпат буолбуттар дуу дии саныыбын диэн эттэҕим дии. Онтон Эдуард, оттон ол боппуруостаргын бэчээттээ диир. Ону мин бэчээттиир кыаҕым суох, миэхэ туох компьютер игин суох, ону илиибинэ суруйан баран эн ону куорат иһигэр олорор киһини бэчээттээн Ол Өймөкөөҥҥө барар буоллаххына дьэбэр уонна ол онно олохтоох салалтаҕа көрдөр ону дьэ кинилэр тугу саныылларын суруйан ыыттынар онтон тугу эмэ көрүөхпүт диэн кэпсэттибит онтон Эдуард булан эттэ бу. Барыам иннинэ Чомчоеву көрсүбүт киһи диэн. Ити малая энергетическай установкалары оҥоруон сөптөөх киһи диэниттэн эмиэ ааҕабын диир. Онон Ытык Эдуард Михайлович үрдээх киэҥ билиилээх уонна баҕата Мин санаабар дьоҥҥо туһалаабыт киһи диэн курдук этэ. Ону мин кэнники үлэтэ элбээбэт диэн ыксаан эттэҕим дии. Мин чэ эйиэхэ оттон ол гааска, ньиэпкэ эрэ ону-маны кыратык консультация курдук көмөлөһүөхпүн сөп уонна мин билигин саас баран иһэр хаамар истэрдим эттээтэ диэн эттэҕим дии. Ону ити Өймөкөөҥҥө бардым диэн эппитэ, онтон киһим тоҕо эрэ өр баҕайы буолла. Аны өссө ол кэнники үөрэнэн хаалан бу түлүпүөнньээтибин иллэҥ буллаххына кэпсэтиэхпит диэн. Ону тугу кэллэҕинэ эмиэ өр баҕайы кэпсэтэр этибит. Билиитэ, көрүүтэ киэҥ уонна оттон эдэр киһиэхэ хоккута намыына оттон айылҕа биэрбитэ элбэх киһитэ быһыылаах этэ. Онно ол арай түһээммин Көрдүм, Волга улахан баайы массыынаттан хабыс-хараҥа массыынаттан түстэ. Оттон уһуктан ааллым, онон ол хайта-хайта дьиэтиспэр санаатаҕым эрэ дии. Онтон ол кэтэһээтаан баран бу Айыҥаҕа Андрей Иванович Кривошапкиҥҥа эрийдим. Бу Эдуард Өймөкөөҥҥө барбыта туох уһаата диэн эттэҕим дии. Түлүпүөннүү сатыыбын, түлүпүөнү ылбат, онтон биирдэ түлүпүөнү ылла айаннаан иһэбин диэтэ бэйэм массыынабынан диэн. Дьэ ол бэсилиэнэй туохпут ол, кэпсэтиибит ол ордук. Онон оттон Олох диэн уустук быһыылаах, эдэр баҕайы дьону эрдэ баҕайы ылан биэрэр. Уонна оттон кини курдук киһи көстөр ини. Бу аамай миигин үөрдүбүт боппуруоһа диэн айылҕаны харыстааһыҥҥа наһаа туохтуур этэ, санаатын уурар этэ. Уонна оттон бэйэм Лена газ диэн тэрилтэ главный инженердии диэн ити инженер игин диэн хорунааллары хоруттаран ол Эдуарга биэрэр этим. Бу уонна ол глобальное потепление игин туһунан статьялар тахаллар этэ кэнники. Ордук. Оттон бэйэм бу билигин сааһым аҕыһым биирбэр бардым. Төрдүм Чурапчы уонна бу билигин уулуссаҕа хааман иһэн эдэр дьону көрөбүн. Биир эмэ Эдуард курдук киһи көрсүөм дуу диэн. Тоҕо бэйэм санаам бу. Бу төһө да кырыйдарбын иһин хаһыаты ааҕабын, кинигэни ааҕабын. Хаһыатым, кинигэм суох буолла, хайдах эрэ тугум эрэ тиийбэт курдук. Сиэннэрим хороҕор этэллэр, ол кыайан истибэтигин буоллахпына. Дедушка такой интересный стал, все время забывает дииллэр. Онон оттон бириэмэ баран иһэр. Уонна то бу бүгүн ыҥырбыккытыгар махтанабын. Бары олоро сылдьа түһүөхэйин Ороктор эдэргит онон туһана аҕалар курдук олорон чэтэ курдук бэйэм төһө да кырыйдарбын билиин ону-маны ааҕыахпын билиэхпин наһаа баҕарабын. Тоҕо киһи айылҕата быһыылаах. Эбиттин. Бу Петр Васильевич дьиҥнээх герой невидимый герой нашего времени. Былыргы сэбиэскэй кэмҥэ иитиллэн тахсыбыт аан бастакы газовай инженер. Наһаа элбэх опыттаах. Сэбиэскэй кэмҥэ аан бастакы газовай промышленноһы арыйбыт киһи. Ол иһин биһи убайбыт Эдикытын наһаа үчүгэйдик истиҥник табаарыстастара икки инженер буоланнар. Тыла суох бээлэрин өйдөһөллөр быһыылаах этэ. Уонна интэриэһинэйэ диэн бу именно Петр Васильевичтыын самый креативный идеялаахтар эп. Ону 10 сыл иһинэн киирэрэ буоллар киириэ даҕаны. Хоту дойдуга гааһы, убатыллыбыт гааһы дирижаблинынан или беспилотниктарынан билигин тиэйэн хоту дойду олоҕун төрүт уларытыахтарын сөп. Туох да оннук гаас били турбаны тардан айылҕаны алдьаппакка. Ону барытын бу инженер өйдөөх киһи барытын суоттаан биэрбит Эдикка. Ити итиннэ барыта бааллар эп чертежтара, ол научнай үлэлэрэ. Ол курдук. Ол креативнай диэн билиҥҥи мода тылынан эттэххин, ол идея олоххо киириэн сөп. Дьэ махтанабын. Билигин тыл биэриэххэ Александр Николаевич Мироновка, Элгээйигэ, урукку били Советскай үс урайбытын кэннэ лихие 90-е диэн сылларга глава буола сылдьыбыт. Ол аата былыргылыы кулуба буолла. Элгээйи кулубат. Үтүө күнүнэн манна мустан олорор бары табаарыстар. Оттон дьэ биһиги билэбит оттон бу хаха киһитэ олоор биһиэ дьикпит үрдээх токкуйдаах уруккуттан киһиттэн атын көрүүлээх истиилээх этэ. Мин кинини Элгээйи отделениетыгар тутуу прорабынан үлэлиир маастардыыр онтон билэбин. Мин бэйэм столяркаҕа сэбиэдиссэйдээбитим, онно ол кини кэлэн полубочка, клетка тарбыйахха оҥотторор, күрдьэх иҥин оҥотторор, кургум хакааска үүрэ сылдьар уолу көрөммүн оттон дьэ билсиспиппит уонна табаарыстаспыппыт. Эдик киһини кытта биир тылы булар, киһини кытта убаастабыллаахтык кэпсэтэр, ханнык да киһини сэнээбэт, хаһан баҕарар аа-дьуо тиийэн кэлэн ээр-хэмээр ыҥнах-ыҥнах түһэн баран кэпсээн киирэн барааччы. Онон Эдиктиин аһара тапсаммыт үлэлээбиппит уонна мин ол тоҕуон икки баһылык буолан баран эмиэ Эдикпин ыһыктыбатаҕым. Сонан көрүүтэ-истиитэ этэргэ дылы атын этэ биһигиттэн. Инньэ гынан элбэхтик сүбэлэһэн, кынан бииргэ атын сылдьаммыт Эдиктиин куомуннаһаммыт үрдүкү халамтаҕа туруорсатылыыр этибит, бэйэбит этиилэрбитин. Оннук үксүн Эдик выступайдыыр, мин буоллааны кигэн биэрээччи сылдьабын. Онон дьэ Эдик хасса суох, оттон дьэ норуот туһа, киһи туһа диэн ол онно киирсэн үлэлэһэн кэлбиппит. Онтон икки сыллааҕыта Сергей Афанасьевич Зверевкэ музей тутуута аҕаланыытыгар онно булан ыламмын сана эн аҕалыы көрүүлээххин айылҕаны кытта алтыспыт киһигин онон эн эрэ оҥордоххуна оҥорор кыахтааххын бу улуу айылҕа талааннаах улуу киһи Сергей Афанасьевич Зверев музейын диэн мээнэ киһиэхэ туттарыллыбат диэн онон эн эрэ туттаххына туттарар кыахтааххын диэн онно аҕыс кырыылаах гынан тутан музей туппута. Онно ол сылларга үп-харчы суох кырыымчык кэмигэр элбэхтик Эдиктиин дьонноттон хаҥырыллар этибит. Тоҕо диэтэххэ харчы кэлбэт, хойутаан кэлэр гынар. Инньэ гынан Ол дьоннорбутугар эмиэ Эдик ыксаантан Мирнэйинэн удачинан сылдьан аһылык продукта эҥин аҕалан онон түҥэтэн аахсар этэ. Аны тоньо били просто үлэһиттэриҥ ол уу хаччынан ылбатахтарын билбэттэр. Ол аһылыгынан буттарын аахсыбаттар. Инньэ гынаннар дьэ бу ээдьик Мөрүөнэптиин буолан куомуннаһан хаччыбытын биэрбэттэр диэн дьэ айдаан бөҕө. Тону хайыахпыт ити илин кэлин түһэн чээдьик таһанаан түһөрүмэ аһара хаҥыран бардахтарына Мөрүөнэп хаччыны биэрбэт диэн кэбис оччону миэхэ кэлиэхтэрэ то мин кэпсэтэлиэм диэтэ. Инньэ гынан оннук нөҥө маҥа бырахсаммыт иһинтэн түмүктээммит ол туохпутун музейбытын түмүктээн бүтэрэн хамыыһыйаҕа туттарбыппыт. Уонна түмүк киниэхэ договор быһыытынан 405 тыһыынча биэрэн таахпын биэрэн онон этэҥҥэ арахсыбыппыт. Отон дьэ Эдик ол кэнниттэн Үөһээ Бүлүүннээн онно кэлэн оннан нара Москваҕа ыытаммын эмиэ постпредствоны оформлениетыгар онно эмиэ үлэлэтэ сылдьыбытым. Ол онно биһиги уустарын илдьэн ити чучалалары игин илдьэммит онно туруортаан постпредство Москва киинин оҥотторбуппут. Онно дьэ үөрэн көтөн баа кэлбитэ. Аан хана туох буллуҥ дуоһунаска тигистиҥ да туох үөрдүҥ көттүҥ диэппэр ох долларынан төлөөтүлэр диэн. Онон дьэ кытаат үлэлээх-хамна онно дьэ наада буоллаҕына үлэлэһиэхпит бииргэ диэммит оннук арахсыыппыт онтон дьэ кини бу өттүгэр куорат өттүгэр тиийэн кэлэн баран оттон дьэ киэҥ сиргэ билиилээх-көрүүлээх дьоннору кытта билсиһэн Поскачин Владимир Семеновиһы кытта Кырбаһаккын Андрей Ивановиһы кытта Айыҥаны кытта арахсыспат табаарыстыылар буолбуттара. Манна Ил Түмэнтэн арахпаттар этэ, онно кэлэн дьэ ол аны маны кэпсэтэннэр этэргэ дылы политиканы оҥоро сатаабыттара. Уонна дьэ онно үлэлэһэр этэ, ону дьэ мин этик этэ, бэччэ кытаат, ну Владимир Семенович кэмэ этэммин дьэ уолбун онно манна тиксэриннэримэ тон үчүгэйдик сүбэлэһэҥҥит хака дьон туһугар дьон кыһалҕатын кыһалҕа оҥостоҥҥут үлэлээҥ диэн атын бэйэ кэллэҕим аайы командировкаҕа кэллэҕим аайы сылдьаммын этэр этим. Ол курдук табаарыстаһаннар Үөһээ Бүлүүгэ баран эмиэ тутуу бөҕөнү тутта быһыылаах этэ. Мин отой ону истэбин сураҕын эрэ. Уонна тонол дьикти манна правительствоҕа, Ил Түмэҥҥэ уонна тобу уулуссаҕа көрүстэрбит истинник, иһирэхтик кэпсэтэн ээдьик аһара ити хуохтуурун онно өйдөөбүтүм. Мин кинини кургуом истинник истэн, кини этиитин ылынан, кини этиитин ол олоххо киллэрсэ сатыыр этим, онон били бэйэ киһитэ диэн миэхэ аһыллан туран кэпсиир буолар. Онон дьаныка улахан үлэни үлэлии сылдьабын, холо суох, онон дьэ уһубаннаабаппын игин онно дьэ кытаат туохтуохха манна үөһэ правительствоны кытта үлэлэһэбин кынабын учуонайдары кытта эҥин диэн. Диэммин хоһуйа истибитим. Уонна оттон ол истэн бараммын чэкэбис ол уол хата бэйэтин уолун булбут эбит диэммин үөрэ санаабытым уонна оттон дьэ оннук билсибэккэ этэргэ уоннаспакка оннук ээдик бэйэтин үлэтинэн түбүгүрэн оннук сылдьыбыта холото суох быһыылаах этэ. Оттон мин эмиэ бэйэм үлэбинэн түбүгүрэн ол улууска холбуйааччыннан киирэн баран эмиэ ити төрдүс оонньуулар иҥин ыыталаан иҥин гынан ол Хибиэрэп юбилейдэрин тэрийдилэр. Күн холото суох хэттэ сыл хэттэ хонуга аһаран ылгээбит өттө тахан баһылыктаабытым. Ити курдук онон эмиэ биирдэ көрсөн ээдьиги ылгээйэр кэлбэккин додоор үлэлии-хамныы наада эн курдук миэхэ үлэһит тутууга сыһыаннаах киһи наада диэбиппэр Тэһуох Александр манна улахан дьыалалары оҥоро сылдьыбыт. Онон чэ кэлин билиэҕиҥ диэбитэ. Онно бүттэ. Онон та дьэ кэлин суох буолбутун истэн соһуйбутум улаханнык. Онон та дьэ туох диэн этиэхпитий оттон үөһээ айыылар оттон ыйан кэрдэн төһөҕө төрөөн үөскээн бурту дойдуга. кэлэргин хоруйан, хаһан бараргын хоруйан олордохторо буолуо. Онон онтон дьэ оннук эдэр хааһыгар ити бараахтаата. Оттон ол да ынараа дойдуга эмиэ наадыйаллара буолуо. Ол иһин ыллахтара. Аны инньэ ааттыыллар ынараа дойду эмиэ баар кэлин кэлиҥҥинэн мин бу үлэбинэн даҕаны этэ кэлиҥҥэ да бу кэмнэргэ элбэхтик ити боппуруостарыгар кыһалҕалаах дьоннор кэннэригэр сылдьабын, атаарсабын түһэх буолларыгар. Онон дьэ этэргэ дылы уоппут кэлбитинэн санаатахха итинник эмиэ айылҕа бэйэтэ көрөр-истэр, дьаһайар эбит диэн түмүккэ кэлэн турабын. Инньэ гынан Тоня эдикпит тэн орто дойдуга сирдээҕи олоххо сирдэрбэккэ барда уонна этэргэ дылы хака туһугар, хака инникитин туһугар туруулаһан үлэлээбит киһиннэн оттон дьэ бу кинигэттэн билиннэ. Онон дьэ бу кинигэ таххыбыта улахан суолталаах. Все-таки бу орто дойдуга омоон суолу оҥорон ыллыгын, бэйэтин ыллыгын оҥорон онто бараахтаата. Онно ити этэргэ дылы кини баай ис хоһоонноох олоҕу олорбут диэн это биһи кинигэттэн билэбит. Онон да бу кинигэлэр библиотекаларга, оскуолаларга этэргэ дылы тарҕанан нэһилиэктэр библиотекалар, оройуоннар библиотекалар тарҕаннаҕына иһин туһалаах буолуо дии саныыбын. Эдэр ыччаттарга инники олохторугар олороллоругар, ыал туруоралларыгар. Онон дьэ олохтоох бэйэтин олоҕун ээдик үчүгэйдик бу хакыһарын дьонун сэргэтин туһугар туруулаһан бэйэтин харыстаммакка үлэлээн кэлэн баран аналын толордо диэн мин сыаналыыбын. Онон чэ бүгүн манна ыҥыран ыҥырбыкытыгар махтал уонна манна олорооччуларга барыгытыгар Этэргэ дылы, сиэрдээх олоҕунан олорон, уһуннук, киэҥник олорон харыҥ диэн барыгытын ыгар этэбин. Дьэ, спасибо Бу Александр Николаевич Эдикпытынан 90-е годы үчүгэйдик алтыспыттар. Ону Эдик биһиэхэ секреттэрин төрүт кэпсээбэт этэ. Ону бу кинигэҕэ ахтыы суруйаҕын дуо диэбиккэр, ону үчүгэй баайтык суруйан биэрбит тобус толору. Онон ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Эдик секреттэрин билбиппититтэн. Билигин тыл бэриллэр. Горнайга эдик тутааччы быһыытынан биир ыалга дьиэ туппут толору хааччыллыылаах. Ол суруйааччы дьиэ кэргэттэрэ билигин бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ. Үчүгэй киэһэннэн буоллун. Уопсайынан биһиги бу Дьокуускай куораттан 30 көс ыраах олорор Солоҕон нэһилиэгэ диэнтэн илдьэбит. Бу нэһилиэк историятыгар аан бастаан Эдуард Михайлович базальт диэни тутан 1914 сыллаахха историяҕа киирбитэ. Онтон эмиэ бу уонча сыллаата уолбутугар эмиэ оннук диэни тутан биэрбитэ. Онон биһиги олох таҥара курдук саныыр, таҥара киһи диэн ааттыыр киһибит. Онон бу билигин кэргэммэр тыл бу маннык холобур биһиги үйэбитин уһатта. Быйыл 74 сылга бу ытык үбүлүөйбүтүн, ол аата быйаан сыл ыал буолбуппутун бэлиэтээтибит. Ол бэлиэтээһиммитигэр биллэн турар Эдуард Михайлович бу сырдык ыраас тутуулаах, толору хааччыллыылаах дьиэни тутан биһиги үйэбитин уһатан бу кэмҥэ кэлбиппит. Онон эмиэ сүрдээҕин үөрэбит-көтөбүт уонна истиҥ махталбытын хайаан да этээри бу бөлүүн кэлбиппит. Ону кыратык дьүһүммүт бодобут мөлтөһүөр, утуктуур да курдукпут. Туох уонча хонук ити туох омук дойдутугар сылдьан билэтэргэ дылы омук дойдута биһиги төрөөбүт Сунтаарбытыгар олоҕоммутугар ханан да тиийбэт эбит. Аны атыннык өйдөөйөҕүт киһиэхэ дойдута үчүгэй буолла. Онон бу ахтылҕаммытын таһааран улуу дьоннору кытта алтыһан эһигини көрсөн бу Сунтаардары мин суруйар дьоннорум. Тоҕо диэтэххэ Сунтаарга эдэр эрдэхпинэ сылдьан саамай үчүгэй хоһооннорбун ол онно суруйбутум. Онон мин туох даҕаны дьиҥнээх сахалыы олохтоох, сиэрдээх майгылаах дьоннор диэн наһаа Сунтаар дьонун көрүстэхпинэ куруук махтанааччыбын. Чэ, билигин мииннээҕэр ордук тыл этээччи бу нуучча тыла. Кэргэммэр биэрэр. Оттон биһиги үһүс күммүтүн айанныы сылдьабыт. Фантазия дойдутугар баран кэллибит. Экваториальнай сир ортотугар турар Таилаҥҥа сынньанан кэллибит. Урук сайын турар сиригэр онно парнойга сылдьар курдук итии дойдуга сылдьан сынньанан, көрөн, истэн туохха билиибитин көрүүбүтүн туохтан үксэтэн кэллибит уонна ол да буоллар куруук сайын турар сиринээҕэр биһиги сахабыт сирэ күһүннээх кыһыннаах саастаах сайыннаах наһаа үтүө дойдуга олорор эбиппит диэн санаатыбыт уонна Ол курдук ана оттон Эдуард Михайлович буоллаҕына биһиги манна куоракка олорор кыыспыт көрдөһөн биһиэхэ таххан дьиэ туттарбыта. Наһаа ыарахан кэмҥэ, ол кэмҥэ Горнайга асфальт иҥин оҥоһулла илик этэ. Арааһынай бадарааннары туоратан до последнего гвоздика туох бар материалын барытын таһан наһаа үчүгэйдик туттаран билигин биһиги наһаа удобнайдык үчүгэйдик олоробут. Бионча сыл оскуола үлэлээбит дьоммут. Онон бу дьэ сынньалаҥмытыгар Эдуард Михайлович көмөтүнэн наһаа үчүгэйдик сынньанан кэллибит. Уонна оттон туох туох бу кинигэ презентацията наһаа наадалаах, наһаа үчүгэй. Элбэх дьоннор манна мин олох баппат, залга баппат үлүгэр элбэх дьоннору кэлиэхтэрэ дьанаабытым. Ол курдук элбэх билиилээх, ол курдук элбэх алтыһыылаах, наһаа интэриэһинэй киһи этэ бу Эдуард Михайлович. Аны буоллаҕына биһиэхэ ол тутаһарыттаҕына оскуолаҕа ыҥыраммыт көрүһүннэрбиппит оҕолорго. Онно булаана туох биир оҕо Наһаа интэриэһинэй киһини кытта көрүстүбүт диэн бэйэтэ очеркка суруйбут этэ өйтөн сочинение. Ол сочинениета биллэриллибит куонкуруска первое место буолбутугар Эдуард Михайловичка бэйэтигэр өһөрөммүттэр. Эн тускунан суруйан бу оҕо туох первое местэни ылла, онон бирииһин эн туттараҕын диэннэр Эдуард Михайлович бэйэтин аатыттан 5000 ыыппыт этэ олоҕо. Оннук. Онтон билигин ким Александр Адамович. Аны эһиги эти этиигитин тылгытын өскүтүн истэ олорон оруобуна даҕаны хата суруйбут эбиппин диэн санаатым. Онон баран ону дьэ бу Дьыл-хонук Өксүөнэ туохтаан мөлтөтөн, хараҕым да мөлтөхүөр, истэрим да мөлтөх оҕус, онон учууталтан уурайбытым уонча сыл буолан эрэр, ол да буоллар ааҕан иһитиннэрэбин. Сүдү киһи кэлэн барда. Ис-иһиттэн иитиллиилээх, иэйэхситтэн бэриллиилээх, өбүгэтиттэн үөтүүлээх, өрө тутар үгэстэрдээх, дойдутун, дьонун-сэргэтин, дьоһуннаах учууталларын, атастарын, доҕотторун. Ахтара үтүө тылынан. Куораттарга тыа сиригэр куоталаһа дьэндэстилэр былааннаах туттарбыт саҥа базальт мас таас тутуулара сэдэх научнай үлэлэрэ сэргэх санаата сүбэтэ алааспыт дьонун алтыспыт дьонун сүрэҕэр ааспата көҥүстүү сүүрдэр. Икки үйэ ыпсыытыгар, икки атах атааныгар тутааччы идэтин талан, туруулаһан, айан тутан сүдү киһи кэлэн барда, сүппэт суола-ииһэ хаалла. Оҕолоро, аймахтара олоҕун салгыахтара диэн дьэ хайдах эрэ сатаан аахпатым. Маны баҕар манна бу туох туһунан суруйар биир эмэ журналист баар буоллаҕына бу маны хаартыскаҕа түһэрэн эһигиттэн ылан биллэн турар ити туһаныан сөп дуу дии санаан барыбыт интэриэспитигэр бэлэх уунабын. Биһиги үһүс күммүтүн айанныы сылдьабыт, ону билигин массыынабыт кэлэн кэтэһэн турар. Онон бырастыыгын. Мин эппэтэҕим дии Александр Адамович Тарасов, Арассыыйа суруйааччыларын уонна суруналыыстарын союзтарын чилиэнэ, бэтэрээн учуутал, Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгин ытык олохтооҕо. Бу Эдик кини кыыһыгар Туйаараҕа, онтон кини уолугар толору хаччылыылаах дьиэлэри бастакытын биир ый иһинэн под ключ оҥорон биэрбит. Оннук. Ол иһин бу дьоннор үйэлэрин тухары махтаналлар уонна наһаа үчүгэй ахтыы истиҥник суруйбуттарын иһин биһи махтанабыт. Айан дьонун туппаппыт. Оччоҕуна кыратык перерыв оҥоруохха сөп, кымыс ыһыахха уонна уопсай хааска түһүөххэ. Онтон продолжим. Биһиги киэһэ алтаҕа дылы манна спокойно кэпсиэхпитин сөп. Пожалуйста. Чэ, салгыахпыт, көрсүһүүбүтүн салгыыбыт. Ну так-то. Билигин тыл бэриллэр Дьөгүөр Кирсановка. Эдик бу тиһэх сылларыгар алтыспыт, доҕордоспут убаастыыр табаарыһыгар, ону бэйэтэ бэйэтэ кэпсиэҕэ. Аманнык. Үтүө күнүнэн. Онтон мин Эдуард Михайловичтыын онтон общественнай үлэнэн бастаан билсибиппит. Онтон урук көннөрү дорообо дырасты диэн билсэр этибит. Ол гынан кэнники сылларга туохха мехаҕа дьарыктана кэлбитэ. Онтон арыы чугастык алтыһан барбыт, оннонтон туох диэн Оттон дойдум дьонум туһугар диэн наар сылдьар этэ Эдуард Михайлович. Оннонтон биир дьикти элбэх билиилээх, ураты көрүүлэрдээх киһи быһыытынан билэбин Эдуард Михайловиһы. Ононтон үгүс сиргэ холобур киһи дьонтон туох эрэ эрдэ билбэтэҕин иһин билбэт буоллаҕына киниттэн туох эрэ хаһан эрэ хаһан да истибэтэххин дии тобулбатаххын кэпсиир этэ. Олох дириҥ туохтаах этэ, дириҥ көрүүлэрдээх этэ. Оннуттан ол ирбэт тоҥ хокуон хокуонун хуруйбутунан үчүгдүк билэр этим. Оннуттан ирбэт тоҥ хокуонунан наар туох чиир этэ. Бу ирбэт тоҥу биһи харыстааммыт били хомукка хитимнии сатыыр этэ. Ол ирбэт тоҥ хокуонун бу хокуону биһиги туохха федеральнай уровеҥҥа Госдуманан ыллаттардахпытына биһиги бу хахамук бу хахамук туһунан бэйэбитин харыстанарбытыгар хаххаланарбытыгар туһалаах буолуо диэн. Оннонтон бүтэһик тугунан булана Москваҕа көһөн барардаах бара санаалаах этэ. Онно Москваҕа тиийдэхпинэ билиҥҥи туохтарбыт депутаттарбыт игин миигинэ оһох хатаан ити хокуону хөпкө тиэрдиэхтэрэ оһоҕо диэн наарын диир этэ. Оннуттан учуонайдары кытта алтыһан баран тиһэх тугар конференция буолбута манна ирбэттэн тугунан оннуттан үөрэн аххан кэлбитэ ол конференцияттан онно эппитэ бу учуонайдар хүрүн түмүктэрэ бу конференция түмүгэ диэн бу били маннык диэн диэбитэ только Якутия имеет ландшафты генерирующие холод диэн оннук түмүккэ кэлбит этэ онно ол конференция ол түмүгү ылбытыгар олох астыммыт этэ омуктар кэлбиттэригэр эмиэ оннуттан биһи бу бу ирбэт тоҥ хокуонунан биһиги бу саха омукпутугар дьоммутугар дойдубутугар туһалаах буолуо этэ диэн оннуттан кэлин эппитэр аатта кини бу аан дойдуга балтараа кыраадыс эрэ бу туоҕулларыйан температура уларыйан бу хорох били катаклизмнар ди наводнениялар баһаардар буолан эллэрин дьоннор дьэ хаҥа өйдөөн эрэллэр диэн этээччи курууту оннуттан ол биир туга этиитэ диэн туох диэн этэ били учуонайдары кытта алтыһан баран маннык түмүккэ кэллим диэбитэ. Учуонайдар наһаа өйдөөхтөр дии саныыр этим диэбитэ. Гынан баран кинилэр били тугунан көрөллөр эбит диэн. Наар биир эрэ тугу көрөллөр эбит диэн. Туох быраастар курдуктар. Эмиэ үрэх бырааһ үрэҕин эрэ көрөр эбит. Бу туох били дьэ уҥуох бырааһа уҥуоҕун эрэ көрөрүн курдук кинилэр эмиэ оннук эбиттэр диэн. Бу хахалыы токкуйунан эрэ, бу хака киһитин эрэ токкуйунан били общая картинаны киһи көрүөн сөп эбит диэн. Бу учуонайдар оннук өйдөөх буолбатахтар эбит диэн токуйдаах этэ. Оннуттан биир этиилээх этэ туох диэн биир астынарым диэ хайыырым диэн ытыктыырым хас биирдии хаха киһитэ хас күн аайы хаатар биир бэйэтин омугун туһугар хаатар биир кирпииччэ уруохтаах диэн иннэ диэн тыллаах этэ. Онон ол тылынан биһи улаанантан икки сыллааҕыта буолар да икки сыллааҕыта туох диэн хайаабыппыт. Билиибин көрүүбүн бар дьоммор аныыбын диэн тэрээһин оҥорбуппут. Бастаан ДК Кулаковского, оннуттан Майаҕа, Мэҥэ Хаҥаласка, Чурапчыга, Чурапчы бэйэтигэр уонна Бороҕоҥҥо, Уус Алдаҥҥа. Бу онон аара этэр этэ. То элбэх туохтар бааллар этэ биһиттэн. Бу тэрээһини быйыл хатаан оҥорботоххутуна баҕар уон сылынан биирдэ оҥоһуллуо диэн этэр этэ. Ону оннук буолла былырыын дьиҥэ иллэрээ аһыл ол туохха таххан эппиттэрэ туохха били сыанаҕа таххан эппиттэрэ бу эһиил эмиэ бу ДК Кулаковская эһи хайа биэриэхпит диэбиттэрэ оннуттан былырыын биэрбэтэхтэрэ Өлөөн ээдьик эппитэ эбэбит. Билигин даҕаны элбэх дьоннор кэлэллэр оннуттан били махтаналлар. Ол онно сылдьаммыт, ол тэрээһиҥҥэ сылдьаммыт биһи хахалыы тыыммыт уһуктубута диэннэр. Оннуттан Эдуард туохха лиһидьэртэ. Били ирбэт тоҥ ол туһунан конференция буолуохтаах этэ. Ол дөдүнэн биһи кэлэн хас күн аайы күүс-көмө буолан, хүбэ-ама буолан, онон аартан Араас буолар этэ, били табыллыы оһох курдук да биир күн көҥүллүүбүт дииллэр, биир күн көҥүллээбиппит дииллэр. Ононтон бу буолар күнүгэр биирдэ бу буола турдаҕына биирдэ кэлэн баран дьэ тоһуу диэбиппит кырдьык бу оҥоро турабыт быһылаах диэн бу тэрээһин буолар диэммит аа. Ононтон улуустар өйөөбүттэригэр эмиэ үөрбүппүт. Ононтон төһө бэйэбит. Төһө кыайарбытынан ди бэйэбит токуйбутунаан ди ити туохха. То барытыгар сылдьыспыта кини туохха. Уус Алданнаан игин барытына сылдьыбыта Эдуарда. Оттон ол иннэ Өймөкөөҥҥө бары иннэ туохха бара сылдьыппыт, хайаларга бара сылдьыппыт дойдубар оннуттан биир баҕа санаата диэн ол таас хайа үрдүтүгэр тахыахпын баҕарабын диир этэ. Оннуттан иккиэн тахха сылдьыбыппыт, үчүгэй баҕатык олорбуппут, оннуттан туох диэбитэ. Оттон биир туга тугум диэн ити туох диэбитэ. Моҕол ураһаны көрүөхпүн баҕарабын диэн. Ону моҕол ураһаны тиийбиппит Баайаҕа, Тааттаҕа, оннуттан ыйыппытым. Тоҕо моҕол ураһаны көрө сатыгын диэбиппэр. Ону иһирдьэ киирэн баран биирдэппитэ бу Үөһээ Бүлүүгэ бу ураһаны оҥорон турардаахпын диэбитэ. Туох эрэ туох аныгы тутуу кимнээҕэр эрэ сатаан кыайбатахтарын. Ону наар бу маны ханыыр этим диэн. Моҕол ураһа хаһан эмэ тутуллуо диэн. Ону дьэ моҕол ураһаны кэлээн онно эти бүгүн эттилэр эти тугу тугу Бүлүү водохранилищетын туһунан аа. Оннуттан били Мандарууска сылдьыбыппыт. Биир тугум онтон баҕа санаам диэн Мандарууһу кытта кэстиэхпин баҕарабын диэбитэ. Онтон Мандарууска кэмиттэн кэмигэр сылдьааччыбын. Онно доруобуйата мөлтөҕүн билэбин. Оннуттан барыларыгар эппитим. Бидди эрэ ыйытыыны биэрин диэн. Онно улаана Эдуард ыйытыыта ол ирбэт тоҥ туһунан этэ. Ирбэт тоҥ туһунан онно ол туох диэбитэ били ирбэт тоҥ туһунан мандар эппитэ бу ити туох уларыйыыта бу халлааммыт уларыйыыта ити температура уларыйыыта бу биһиэхэҕэ биһигиттэн быһа ситимнээх диэн биһиэхэҕэ былыр бу туохтарбыт бу ойууттарбыт удаҕаттарбыт бу тымныыны оройун арыйаннар биһи бу тымныыбыт аан дойдуну барытын тутан олорор диэбитэ. Оннуттан ол тымныыбыт үс атахтаах этэ диэбитэ. Ону таайын диэбитэ ханна баар буолуой диэн. Онно биһиттэн Эдуардын иккиэн Онтон улуустары ааттаабыппыт, оннонтон Өймөкөөн бастакытынан, онно дьэ хөпсүһэбин диэбитэ. Онтон иккис атаҕа Дьааҥы хайатыгар этэ диэбитэ. Үһүс атаҕын Эдуардтыын иккиэн хатаан таайбатахпыт. Онтугатын эппитэ ити Хунтаарга баар этэ диэн. Хунтаарга Бүлүүгэ ити Той хайаттанан ону биһи ол үһүс атаҕын бэйэбит харбыйан турардаахпыт ити Бүлүү Бадаханинщатын диэбитэ. Дьэ Эдуард онно дьэ иччэ Интэн хаҕалаабытым уонна бэйэм хайдах өйдөөбөккө сылдьарбыттан отой һөҕөбүн диэн соһуйбутахха оннуттан махтаммыта мандарга даҕаны таххан баран миэхэҕэ даҕаны оннуттан итини эмиэ салгыы ылсыам диэбитэ оннуттан ити биир туга ити бүгүн ити эмиэ эттилэр ити Өймөкөөн Өймөкөөҥҥө били арктическай зонаҕа хатаан киирбэтэ диэн онно көмөлөһүөм диир этэ туохха ити особый статус биэрэргэ оннуттан биирдэ аҕалан туох көрдөрбүтэ били хаартыска онно били туохха тымныы хайдах оҥоһулларый диэн хаартыскатын түһэрбит этэ онно ол туох бу Өймөкөөн хайаларыгар ол оҕо били дьахтар киэлитигэр сытарын курдук оҥоһуллар эбит тымныы Онно оҕо биһиккэ сытара диэбит курдук аа. Онно эмиэ тон эмиэ киниэхэ эмиэ туох курдук быһылаах этэ. Били туох диэххэ тон арыйыы курдук диэбит курдук да туох озарение курдук туох курдук маннык буолар эбит диэн эмиэ тон хөпкө сылдьабын диэн ханыыр этэ. Оттон элбэх паайыны кэпсиир этэ Эдуард ону ханна эрэ туохтааччыбын ороҕордор. Кини билиитэ дириҥэ эбээт туга эбээт буолан тохтотооччубун. Билигин да онтон араас туохтар бааллар. Миэхэ эмиэ кэлэллэр, общественнай үлэҕэ кэлэллэр, ханна эрэ туохха ыҥыра сатыыллар, хайыһа сатыыллар. Аны мин куруук тохтотобун. Мин бэйэм туохпунан сылдьабын хаһан баара. Бэйэм холбунаан дии, бэйэм ыйаахпынаан. Атыны наһаа элбэҕи билэрбин, көрөрбүн. Онтон арыдьыйаалым диэммин токуйдуубун холобур. Ол иһин Эдуарга эмиэ тохтотооччубун. Аһары дириҥник кэпсээн бардаххына итиннэ эн темаҕар бараалым диэччибин аа. Бэйэм туохпунан холбунан сылдьабын диэн куруук этээччибин өлүһүн оннук элбэх туохха хөпсүһэр этибит көрүүбүт биир этэ оннуттан биир туох диэн наар маннык диэн этээччи биһи аҕаларбыт иккиэн туох диэн ученый зоотехник диэн үөрэхтээхтэр иккиэн диэн өлүһүн биһи өйдөһөбүт диэн биир туохха биир дьоннор биһигитин ииппиттэр диэн атын атын сиргэ. Били үөрэммиттэр гынаммаан үөрэхтэрэ биир диэн. Ону көрүүбүт наар өлүһүн хөпсүһэр диэн. Ити тыа олоҕун билэр буоламмыт иккиэн кини эмиэ балыктаан, бултаан дьиэ, дьиэ тутаан, бу мас мастаан, от оттоон диэбит курдук сүөһү иитээн дьэ. Мин эмиэ тыа киһитэ буоламмын, кини эмиэ тыа киһитэ буолан ити өттүтүгэр элбэх онтон көрүүлэрдээх этибит бииргэ. Оннуттан убайбыт Эдуардтан бу доҕор быһыытынан, сүбэһит быһыытынан, убай быһыытынан элбэххэ биэрэппитэ биһитин элбэх элбэххэ биэрэн биэрэннэхпит бу киһи быһыытынан дии. Киһи киһитэ, киһилии киһи диэбит курдук. Оннуттан бу то элбэх Эдуард үөрэппитэ элбэх. Бу хайа да өттүтүгэр барытыгар наар куруук элэккэй дии. Онно наар куруук дойдум, дьонум туһугар диэн. Ону хыдьара хаддара киһи астынар. Онно биһи хаддара инник то дьоллоох курдук аннабын холобур инник киһини кытта дии. То инник дьоннор аттыбар баалларыттан дии ким эрэ. То Эдуард наар туох диир этэ, ол били ирбэт тоҥунан диир этэ, биир доҕорум итэҕэлинэн диир, хахамук өйдүөҕэ диир дьоннор бааллар, биир киһим хахан аҕанан диир киһи баар, холобура, биир киһи хаха һылгытынан диир киһи баар, биһи хаха һылгытынан аан дойдуга аатырыахпыт диэн, бу хаха һылгытынан биһи омукпутун билиэхтэрэ диэн, биир тон үчүгэйдик билэр киһим хахан аҕанан диир диир дьоннор бааллар эмиэ эмиэ дьикти дьоннор бары эмиэ ханна эрэ дойдум дьонум туһугар аҕабыт омукпут туһугар диэн сылдьар дьоннор ханна эрэ баалларыттан киһи астынар онтон то Эдуард ити кинигэтэ даҕаны бу таххабытыгар оттон махтаныам этэ балтытыгар Раисаҕа бу кини идеяларын дии кини көрүүлэрин кини өйдөбүллэрин дьоннор ханааннар биир оттон билин кырдьаҕас эппитин курдук биир эмэ кырдьык улуссаҕа ким эрэ хаама сылдьара улу Эдуард курдук токкуйдаах ити инни каналардаах оннуттан бүлтүөдөн хонугар быһылаах этэ туох диэн де ким Фродкоп туох таһарбыт этэ а мониторинга вечной мерзлоты диэн онно хайдах эрэ маннык диэн санаа кэлбитэ бу Эдуард били маанын биир киһи эппитэ анараа дойдуга да баран баан үлэтин иһин биир оҥоро сылдьар диэн иһин биир ити эмиэ билигин оттон туох эрэ уһуктуу буолар ини ити сэрии да буолан сэриилэр да буоланнар дии туох эрэ ити пандемия да кэнниттэн дии ити аан дойду хайда эрэ киһитийии үйэтэ кэлэн эрэр диэн саха омукка даҕаны эрэ буолбатах атын омуктарга эмиэ туох эрэ уһуктуу баран эрэр диэн өйдөбүллэр бааллар онтон ким үлэлэрэ бу Эдуард үлэлэрэ дии там механыр биһи бары туохтук кэлбэппит бугатаннаахтык онно өлүү туһунан инчэ элбэхтиэх кэстэртибит биһи халар хахалар биһи биир уратыбыт диэн наһаа өлөргө хаһан баара бэлэммит те биһи ол ийэ куппут ол ханна да барар диэн буолбатах хин биир бу сиргэ хаалар ол атын оҕонон хин биир төрүөхпүт диэн бииримэ Эдуард курдук оҕо төрүө диэн ханна эрэ саныыбын дьэ оннук курдук махтал истибиккитигэр Убайбыт убайбыт бу тиһэх сылларыгар наһаа истиҥник табаарыстаспыт киһитэ бииргэ биир санаалаах саха саарына буолар. Билигин Дима Артемьев, Дмитрий Артемьев народный артист. Ол киниэхэ биһи убайбыт Эдик эмиэ дии туппута. Ону кэпсиирэ буоллар. Өссө төгүл үтүө киэһинэн бүгүн Эдик Эдуард Михайлович туһунан кэпсэтии буолар олус долгутуулаах. Мин Эдиги тоҕо билэбин диэн кини балта Зоя биһиги театрбытыгар бииргэ үҥкүүлээтэхпит үһү тахаһылы быһа Петра Алексеева 49 дроба один диэн уопсайга олорбуппут. Раяны да билэн, Мотяны, чэ килер дьиэ кэргэттэрин бартын аҕа ийэлэрин эмиэ театр дьоно диэн бары биир ыаллар куттук. Хүйбэ хыл бииргэ үлэлээммит. Инник анаммыт Эдиги билиһиннэрэннэр Эдик уруккаттан билэбин. Онон буоллаҕына дьэ дьиэ туттар буоллум хатыҥ үрэххэ. Онно буоллаҕына маһынан диэн. Онно билбэппин буоллаҕа дьэ мин үҥкүүлүүр үҥкүүһүт киһи. Дьиҥинэн аҕам уус этэ улахан. Бэйэм буоллаҕына хатаан тоһоҕону да хатаан хаайбаппын диир курдук. Инньэ гынаммын билэр киһим диэн онно кини кытта кэпсэтэн кини дьол дьиэ тутуутун хонтуруоллааччы буолла. Сотору буола-буола кэлэр, ону били хонтуруоллаан бу хөп ити бар диэн баран баран хаалбат. Хас кэллэҕин аайы кэпсэтии буолар. Тутуу туһунан, алгыс туһунан, сиэр-туом туһунан, олох туһунан, олоҥхо туһунан, аан дойду музейдарын хартыыналарын туһунан, киһи киһиэхэ сыһыанын барытын. Кини культура искусствоҕа мин хаачугас этэ. Ол курдук тохтообокко өр кэпсэтэр хороҕо мөккүһэбитин ырыктык. Эдик буоллаҕына кини Сунтаартан төрүттээх. Сунтаарга буоллаҕына саха олоҕун, дьаһаҕын, сиэрин-туомун, хаамай дьиэ ыһыах диэн онно, олоҥхо диэн онно, дьуохар диэн онно, ол дойду халгынын тыынан хахалы иитиилээх. Онтон кини Новосибирскай куоракка Россия дьэ фундаментальная наука. Онно мустар иһигэр төһөлөөх үчүгэй үчүгэй профессордарга, учууталларга үөрэммитэ буолуой. Онтон кэлэн баран кини профессията дьиэ тутааччы диэн мирная профессия. Дьиэ тутар, дьиэ тутарга акылаат. Ол акылааты ханы кииргэ түһэрэргиттэн. Бу дьиэ өр туруо дуу, уруккаттан этэллэр буолбат да, уу тардыылаах эригэр уу тардар дьиэ да, аҕалан дьоҥҥо көрдөрөллөр бу дьиэ төһөр. Бу дьиэҕэ туорбутун кэннэ дьоннор олороллор дуо диэн, төһөр олоруохтарай диэн. Ол курдук баҕар санааттан буолуо кини холобура предприниматель да буолан холобура. Бэйэтэ хаччы өлөрө-өлөрө байан тайан олоруон эбэтэ буоллаҕа бэйэтигэр. Ол гынан баран бу дьонум норуотум туһа диэн холобура хорсун санааны ылынан билигин бе эттэххэ дөбөҥ мин хасын бараммын Ил Түмэҥҥэ киирэммин биир эмэ кабинеты буламмын сис кабинекка маннык хокуон ылыныахха диир этэр кыаҕым суох. Куттанабыт даҕаны уонна уопсайынан даҕаны былаас уонна хайда норуот диэн ыраах оҕус. Кини ону түмэн маннык гыннахха табыллыыһык диэн киллэрэн 18 сыллаахха Закон об охране вечной мерзлоты в Республике Саха-Якутия диэн ыам ыйын 22 күнүгэр сокуон ылларбыта. Ыам ыйын 22 күнүгэр. Ыам ыйын 21 күнэ бу Ньукуолун күн. Случайности не бывает. Кини норуотун туһугар, дьонун туһугар, бу дьон биһиги дьэ киһиргэнэбит ахан дии хороҕор. Дьэ биһи 72 градуса у нас, биһи вечно мерзлота олоробут, маннык тымныылаахпыт, маннык диэн. Ол дойдубутугар биоһон сылынан, сүүс сылынан хайдах олорорбутунан тоҕор кимире ханаабат. Ойуунуска хоруйбута сүүс сыллаах былаан диэн. Экология уонна бу олорор сирбит ирбэт тоҥ. Наһаа ирбэт тоҥ буолаҕа ирэр тоҥ. Билигин учуонайдар не диэн дакаастыыллар. Всеобщее потепление холобура бу хэттис хэтинни хэттистиир күнүгэр мин өйдүүбүн ээ унтуубутун кэтэн аан туман быһынан Улуу Ленин эһэбитигэр параакка кэлэр этибит. Бэһэҕэ була уон кыраадыстым хылаас. Бүгүн эмиэ. Ол аата ирбэт тоҥмут ирэн эрдэҕэ дии. Хокуон ылыллыбыта. Ол хокуон ылыллыбыта диэн үчүгэй гынан баран ол хокуон аны туолуохтаах уонна ол хокуон үлэлиэхтээх буолуо. Онон кини холобур буолбута биһиэхэҕэ саха дьонугар. Боростуой киһи санаата күүстээх буоллаҕына эмиэ ситиһиэн сөп диэн. Бу истэ олороммун кини хорсун санаатыгар киэҥ, холку, инникини өрө көтө маннык саныырын сөҕөбүн. Ол гынан баран били бэйэтин били киһи аттыгар олордоҕуна хайдах эрэ ону хаһан даҕаны ханаабаккын. Сылдьар да сылдьар, этэр да этэр, хайдах өссө халлааны туойар киһи индиэх курдук. Дьэ кэпсэттигит ахан иһин миини сүгүлээччилэр. Ону кэпсэтимини диэччибин. Онон буоллаҕына кини бу үйэлээх мир ол охрана природы, вечная мерзлота, сир эти актуальные вопросы всегда. Ол кини бастаан холобура киллэрэн дьоҥҥо норуокка общественноһы кытта учуонайдар кытта тэҥҥэ үлэлээн бииргэ дьону түмэн биир санаалаахтар мустаннар хокуон ыллыбыта хыллар аастахтарын аайы ону өйдөөн иһиэхпит. Хөпкө да гыммыт эбит диэн. Хокуон ылынар Ил Түмэҥҥэ боростуой киһи өйдөтөн, Общественность холобура онно ол биһи созывка үлэлээбит Шамаев бу үчүгэй баатык кинини истибит. Арыч абычча биһи бу куттанабыт о депутат кэллэ дии куттал буолааччы батта. Хадербатта ну норуокка оннук оҕус. Килер туспа оҕустар биһатын оҕуспут диэн. Онон кини норуотун туһугар үлэлээбитэ симмиир сыаналанар уонна бу кинигэ тахсыбыт олус үчүгэй, суруллубут хотуллубат балтыларыгар махтал уонна ол сүүс экземпляргин таххарыста диэн хомойуохтаахпыт мин электронный вариант диэн бар. Онно киллэриэххэ наада. Ону ким сүүс сылааһы, биоһун сылааһы, уон сылааһы наадалаах боппуруоһу үчүгэй баатык закон о вечной мерзлоте Якутии диэн гугли кынар, ону таххан кэлэр. Онон бүгүн киһини саныыр, кини дьыалата тыыннаах була киһи тыыннаах. Саха норуотун туһугар үлэлээбит, киэҥ холкулаах, холку майгылаах саха боотура, табаарыспыт, ыалбыт Эдуард саныыр санаалара салхана турдунар, саҕалаабыт дьыалата тохтоон хаалбатын. Дьэ. Бу Дима эмиэ народнай артыыс буол билигин. Ол биһи эдэр эдэр эрдэхпититтэн табаарыстаһабыт, балтыбынаан, үҥкүүһүт буолан. Уонна киһи быһыытынан эмиэ киһи быһыытынан ки чулуу киһи. Билин тыл биэрэбит Александр Николаевич Федоровка, Эдик телефонугар Александр Второй диэн сурулла сылдьар. Тоҕо диэтэххинэ Александр Первый у него старший брат. Имена давал наш отец в честь королей. Олегин Романов Александр Михайлович, Романов Эдуард Михайлович в честь короля Англии. Онтон бу Александр Второй диэн. Улуу учуонай, Институт межлатоведения наукаҕа солбуйааччы, доктор географических наук. Оттон аан бастатан туран туоҕу кинигэ таххыбытынан эҕэрдэлиибин. Ото бастатан туран туох оҥорбут дьоҥну эдьиийдэр балтыларыгар уонна оттон уһуруйбут бэйэлэрин санааларын атастаспыт эдик туһунан хайдах киһи этэй диэн ону уһуруйбут дьону оттон Билигин ити наһаа үчүгэй кинигэ таҕыста. Мин ити бээһэ ылбытым. Уонна буоллаҕына көрдүм. Үчүгэй баа хаартыскалардаах. Уонна буоллаҕына оттон то Эдик бэйэтин олоҕун практически барытын көрдөрөр курдук. Мин оттон биһи алтыспыппыт диэн туох наһаа өр буолбатах. Ити ирбэт тоҥ сокуонун оҥорууга онно буоллаҕына оттон итиннэ кинигэҕэ буоллаҕына суруйбутум хайдах хаҕалаабыппытын эҥин ону булан бастаан хаҕалырбытыгар иһин общественниктар хас да хас да буолан ото группа буоллаҕа дии ону группа биллэр эҥин общественниктар бааллар этэ Онтон буоллаҕына бастакы, икки сыҥын мунньахпыт кэнниттэн оту уопсай бэйэбит мунньахтыыр буоллахпыт. Ол мунньахпыт кэнниттэн буоллаҕына хайдах эрэ чэ хобу курдук баран хааллыбыт. Туора-маара. Онтон буоллаҕына биирдэ өйдөөн көрбүтүм буоллаҕына ким Эдуард Эдуард уонна мин икки буолан хаалан хаалбыппыт. Ол группаттан. Онтон була Эдуардым буоллаҕына оттон мин ото хайда бу группа уже юристар да бааллар этэ, үчүгэй общественниктар да бааллар этэ, улахан эти мунньахтар эҥин тэрийэр. Онтон буллаҕына ол икки буолан хаалбыппыт мин соһуйан хайдах бу маннык баҕайыный дии санаабытым. Ону буоллаҕына Эдуард буоллаҕына улахан аата түспэт олох. Аха. Онтон буллаҕына Бастаан ханнара чэ ити университекка эҥин онно-манна көрсүһэр этибит. Онтон буллаҕына икки буолан хаалан бараммыт институт мерзловедения миэхэ көрсүһэр буоллубут. Онно көрсүһэбит. Ону буоллаҕына туохха мин буоллаҕына оттон ити этэллэрин курдук наука киһитэ диэн атын киһи буоллаҕа дии. Уонна буоллаҕына ону маны ити наһаа ити киэҥник ол хахалар курдук ити диэбиттэр ити мин иннибэр этэппиттэрин курдук оннук хахалар курдук наһаа оннук токкуйдаабат быһыылаах. Ол иһин буоллаҕыннаттан мин эмиэ халлаһаныыбын. Халлаһаныыбын гынан баран туохтуубун хайдаара ис дууһабыттан Хуах Эдуард мин манна үлэлиэхпин баҕарбаппын диэн кыайан этэр кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххинэ били закон о вечной мерзлоте буоллаҕа дии сөптө. Ол онно буоллаҕына оттон мерзлотовед үлэлиэхтээх буоллаҕа дии. Онно хырыттыбыт онтон биирдэ эттим. Бэрэ тооруттан эн хайдары көрөр билэр курдук туттаҕын ону давай туохта тугун проект диэн була туохту нуучалыы ити били барылын бастакы барылын оҥорон аҕал диэтим. Ону буоллаҕына киһим Чэ хайдах эрэ сөбүлэспит курдук буолла ээ хаҥын хөп хасын аҕалыам өйүүн аҕалыам диэбэтэ. Онтон мулаха тоһоҕос буолан баран төһөр буолбутун билбэтим. Наһаа өр буолбатах буолуохтаах. Нэдиэлэ курдук буолла. Ону буоллаҕына арай киһим мэ бу аҕаллым диэтэ. Аха. Ону була почтабар ылан быраҕан кэбистэ. Почтабар ылан көрдүм. Арай көрбүтүм, чэ, ол иннигэр буллаан ким ол эдиги те кэпсэтэн баран били атын хокуннарын көрдөҕүм де. Закон об охране природы, лесной кодекс, хөптө ол о водных ресурсах чэ олору көрбүтүм курдук чэ маарынныр. Маарынныр. Онтон буоллаҕына редакциялаатыбыт. Ону буоллар киһим киһибин редакциялаан бараммын киһибэр көрдөрөбүн эмиэ. Чэ, күн өрүү-өрүүдү хайдах тугун көссөн ону көрөбүт. Онтон мала редакциялыыбын, ону буоллаҕына бу маннык ту, хуох ту, бу бу маны маннык уларытыахха наада эбит диибин, онтон буоллаҕына хорох хорох разделлары буоллаҕына давай олох бырааҥа биһиэххэ диибин. Хороҕун буллана тугу эрэ эбэм бириэххэ наада диибин. Чэ, короче, бэйэбит оннук һырыттыбыт. Онтон бүтэр арай вроде били маннык били кир ученыйдарга кирпич диэн барды. Ити барыл диссертация барыла. Ону баллаанна оннук бар буолан хаалла. Ону баллаан оттон хайыбытый диэн боллон онтон Мин билбэт буоллаҕым дии. Ханна киирэрин да таххарын даҕаны чиэһинэ этэбин олох ханан даҕаны оттон биирдикки тэһэрдибитим буолуо дом правительства. Ил Түмэни буолана вообще билбэппин. Ким да баарын билбэппин. Онтон буоллаҕына киһим кэпсэтиэм долгуйума диэтэ. Онтон хотороҕос буолан баан Киһим хобунуохтаата все, кими Прокопия Владимир Михайловиһы кытта кэпсэттим. Предварительно хөп диэн буолла. Онтон буоллаҕына чэ бара сылдьыахха диэтэ. Бара бардыбыт. Аны дьэ үлэ бөҕө эбит ол Ил Түмэннэригэр. Туох юридическай отдел да диэн баар, онтон аны специалистара бааллар, аны ол иһинэн буоллаҕына аны улахан учуонайдары хомуйан эмиэ ол ити сокуону оҥорсор билэ туохха учуонайдары хомуйан группа тэрийдилэр. Ол группаны кытта аны буоллаҕына били дискуссиялар. Бу маннык төгүрүк остуолга олоробут. Төгүрүк остуолга олороммут хас биирдии били ыстатыйатын тугун барытын дьэ ону ырытабыт. Онно буоллаҕына оттон, конечно, биһи институттан эмиэ бааллар, Янцыттан эмиэ бааллар, университеттан бааллар. Ну, биһиги институттан Железняк, ити билэргит буолла, биһи директорбит Михаил Николаевич диэн. Институт биологияттан Роман Васильевич, физтехтэн буллаҕына Ефимов Василий баар. университеттан ким Данилов Юрий Георгиевич эн ту үлэлээтибит. Үлэ барар, ону буллаан оттон ити хокуону буллаан оттон ол биһигэр оҥордубут диэн буолбатах. Ону буллаан это били бастакы барылын эдик оҥордоҕо ди хөптө. Ол онно онтон мин ол көмөлөһөммүт, оны киллэрдэхпит. Аны була киллэрэрбитигэр эмиэ туспа хокуоннаах дьоннор эбит. Ити ити кинигэ эмиэ хоруйбутум. Аны интириэһинэй туох Владимир Михайлович эттэ туох диэтэ ол били основной били отделбыт туга тойоно туох балаһыанньа маннык диэн эһиги буллаан эһиги ааккыт манна суох буолуохтаах диэн сөптө тоҕо диэтэххинэ көннөрү киһи сокуоннай аактары киллэрбэт эбит сөптө ханна даҕаны ханнык даҕаны собранияҕа ханнык даҕаны государственнай парламеҥҥа да ханна даҕаны ону буоллаҕына эһиги ааккыт суох буолар диэн буолла ону эһи хайдах көрөҕүт диэтэ ону буоллаҕына Ото мин бэйэм бэйэм ханаабар була туохтур буллаҕым Хокуон бар эрэ буоллун, хөптө мин аатым бар буоллун, хуох буоллун, туох да оруолу оонньообот. Хөптө. Онтон буллааны Эдиктен ыйытта. Эди туох мин оннук ханаан олоробун. Бастаан Эдиктен ыйытта. Оны Эдик буллаана хок мин онно наадыйбаппын диэти. Онтон буллана иккиэн олох биири токкуйдаан биири эттибит. Биһи буоллаана бор босхо ону буоллаана итини барытын оҥорбуппутун туох даҕаны тугу даҕаны туохха да наадыйбаппыт. Ааппыт да туохпут да суох буоллун диэтибит. Бүттэ. Сөптө. Уонна буоллаана оттон онтон мин наһаа туох үөрбүтүм. Бу Эдуард олох дьыала туһугар олох дьиҥнээх дьиҥнээхтик маннык үлэлиир киһи эбит диэн уонна уопсайынан вообще ити дьыалатыгар улахан бэриниилээх киһи эбит диэн итинник токуйдаан аны буола туохтаатыбыт ол хокуоммутун ити ыллылар Ону буоллаҕына оттон ким даҕаны улаханнык туохтаабат быһыылаах этэ. Даататын эҥин билэбит. Итини буоллаҕына, конечно, Ил Түмэн оттон били кинилэр хокуоннара буолла, таһаараллар. Ону буоллаҕына ол хокуону ыларыгар буоллаҕына Егор Афанасьевич Борисов олох улахан өҥөлөөх. Эптэ кини илии баттаабыта. Ону балар билигин ким дэппэт. Хөптө. Онтон его президеммит уларыйан хаалла. Э били туохпут главабыт. Уларыйан хаалла. Уларыйан хаалбытын кэннэ буллаҕына арай хокуоммут туһунан туохтоох. Эдиктин ону кэпсэтэбит хайдах туох сыыһаны оҥордубут уонна буоллаҕына тоҕо маннык это сыыһаны оҥордубут диэн улаханнык тохтообатыбыт тоҕо маннык буолла диэн Ону буоллаҕына отарааз өйдөөбүппүт туохтан подзаконнай актар хуохтар сөптө. Холобур улахан хокуон бар, онтон ол анныгар бар информация ол хуоҕа эбит диэтибит. Сөптө. Инньэ гынан буоллаҕына мин ото ол основной ити туохтар учуонайдар үлэлэрэ буоллаҕа дии сөптө. Инньэ гынаммыт олох ити кэнниттэн ол сокуон ылыллыбытын кэннэ олох подзаконнай актар тахалларын курдук мерзлотнай били обобщениялары карталары эҥин оҥордубут. Аны буоллаҕына аны ол оннук карталары оҥордубут ол картаны оҥорон баран холобур тутуу манна барар тутуу манна барыл барбат диэн ол карталарынан сирдэтэн киһи быһаарыан сөп курдук. Холобур, сирбит төһө муустааҕый? Мерзлотабыт манна элбэх муустаах, манна кыра муустаах, манна вообще мууһа суох диэн. Сөптө. Хаха сирин бүтүннүү оннук тыыраммыт бу маннык оҥордубут. Сөптө. Ол онтон былаана чэ ити эрэ буолбатах, ити биир биир көрүҥэ. Сөптө. Итинниктэри итинниктэр хуохтарын иһин буллаана бу туохпут хокуоммут тутулла сылдьар дии санааммыт. Бэбит. Онтон былаана тугу Солодов ол хаҕана Владимир Викторович диэн этэ бутта. туох председатель правительства. Туох оҥордо? Туох диэн эбитэ буолла? Группа диэн буолбатах. Ити правительство иһинэн туох эрэ маннык бириэмэннэй ити структуралаахтар батта. Ити подзаконнай бу хокуоммутугар подзаконнай актары оҥорор туох туох департамент ну группа диэххэ сөптөөх ол группа Эдуардын онно ол группаҕа киирэммит үлэлээтибит үчүгэй бааты үлэлээн испиппит үчүгэй бааты үлэлээн испиппит онтон буоллаҕына солодаппытын буоллаҕына Камчаткаҕа ыытан кэбистилэр Камчаткаҕа ыыппыттарын кэннэ ол үлэбит тохтоон хаалла ким да туох да диэбэт Онтон буллаана кэлин истиипит буллаана туох диэн буолбут. Бу эһиги Хака сиригэр туспа сокуон оҥоро сылдьаҕыт. Аан бастаан Россия оҥоруохтаах, ол Россия оҥоһуллубутун кэннэ биирдэ диэн буолбут. Сөптөө, ну, чөттө хайдах гыныахпытый? Онтон буллаҕына Россияҕа Госдумаҕа группа тэрийдилэр. Госдумаҕа группа тэрийдилэр, отон учуонайдар иһин бэйэ-бэйэбитин билсэр буоллахпыт. Онно араас миигиттэн туохтаатылар, хобунуохтааннар, давай бу эһиги хайдах аҕалаабыккытый, тугу гыммыккытый, бастаан тугу гыммыккытый, тугу суруйбуккутуй. Ону ото Эдуардтан ыйыттым мин. Эдуард маннык-маннык көрдүүллэр, били хады наших мыслей хөптө. Ону ыытыҥ диэтилэр. Ону Эдуардтын Эдуардын эмиэ туох тулаханнык маннык дискутируйдуҥ эн хатаабатыбыт. Эдуард это ыыт диэтэ. Мин була ыытарга олох бэлэммин. Только булани Эдуард бile хакалаабыт киһи буоллаҕа Ону була киниттэ хайда ыйыппакка ыытыахпыный. Ол иһин ону ыламмыт туох баар били хайда үлэлээбиппитин эҥин барытын ыыттыбыт. Тэптэ били көннөһүүлэрбитин, хайа разделларын ылан бырахпыппытын эҥин барытын. Инньэ гынаммыт ол Россияҕа көмөлөһөр быһыыбыт. То от души бу маннык ити Эдуардтын онно көмөлөспүппүт. Ото ол үлэ бара турар. Ону ити кыбытыыта элбэх. Аны туох туох киирэн кыбыллан хаалла геокрологический мониторинг диэн ити подзаконный акт эптэ ону буоллаҕына хебилиин буоллаҕына оттон ыллылар гынан баран ити менсалтоветтар итини хөпсөспөттөр олох ити открыто этэллэр сыыһаларын, туохтарын эҥин ону буллаҕына ити фоновый геокрологический мониторинг диэн ити буллаҕына улахан туһата суох диэн онтон буллаҕына ти ити киирэн эҥин били ол российскай сокуону буоллаҕына кыратык маннык кыбытаҥа бистэ. Эптэ. Онтон бу былырыын былырыын Икки 23 сылга, 23 сылга декабка Ямало-Ненецкэй национальный округ ровно бу биһиги хокуоммут курдук хокуону ылынна. Өптө. Тоҕо диэтэхэ ол Россияны күүтэ сатаабаккалар. Өптө. Ону буоллаҕына оттон мин итини туохтуубун өптө то конечно ити Эдик ити хаамай улахан үтүөтэ буолар. Уонна буоллаан оттон мунньахтарга эҥин ити сылдьан бастаан мунньахтарга эҥин сылдьыбат этэ ону буоллаан оттон мин туохтаабытым мунньахтарга эҥин сылдьар буол диэн аны буоллаан биһиэхэ улахан международнай конференциялар буолар буоллахтара ити туохха межзлотнай эҥин олорго эҥин сылдьыбыт сылдьыһар буолта кэлин Онно буоллаан оттон ону бисиһиннэрэрбэр буолла туохтур буоллаҕым оттон ыйыталлар, омуктар да ыйыталлар, биһиэттэр да ыйыталлар, ону буоллаҕына бу сокуону оҥороргутугар ким бастаан оҥорбутай диэн, тугу туохтаабытай диэн мин Эдуарды куруук бисиһиннэрэрбэр куруук туохтубун бу бу сокуон бастакы барылын бу киһи оҥорбута диэн. Уонна буоллаҕына ыйыталлар бу маннык сокуону оҥорорго туох хайдах гыныахха хайдах үлэлиэххэ нааданый эҥин диэн сөптө. Ону буоллаҕына мин хараас этэбин бу ким Эдуард общественник онон ол ити сокуону оҥороргутугар эбэһээт хаамай дьиҥнээх тирэххит барыта общественник буолуохтаах диэн сөптө. Ол общественниктар эһигини өйөөннөр бу манна таһарыахтара диэн. Онуттан практически бары сөбүлэһэллэр. Хэби буллаана ити хокуоннар билигин бу биллэрбиттеринэ, хол биллэрбиттере туох диэн Чукотскай национальный округка бу маннык хокуон эмиэ оҥоһуллан бүтэн эрэр диэн биллэрбиттэрэ. Онон итинниктэр бараллар, аны буллаан оттон мин туохтуубун ити научнай литератураны көрдөххө буоллаҕына, Аляскаҕа даҕаны, Канадаҕа даҕаны хэптэ скандинавскай да дойдуларга, Кытайга, Тибеккэ даҕаны хэптэ итинник хокуоннар хин биир ылыллаллар. Хэптэ онон буллаҕына ити бастаан ити олук уурбут киһибит, оттон ну Эдик буллаҕа ити. Хэптэ. Мин оттон туох киниэхэ көмөлөспүт киһи буоллаҕым. Хэптэ. Уонна буллаҕына туга диэн этиэхпин баҕарабын. Конечно, кэпсэтэрбит элбэх. Хорук араас идиэйэлэри барытын кэпсэтэр этибит. Эдик тугу да харыстаабакка ыйыталаһааччы. Хороҕун буллаҕына бу маны тохтотуохха диэн конкретно этээччибин. Ону буллаҕына кини хаһан даҕаны иккистээн холобур тохтотуохха диэтэхпитинэ диэтэхпинэ туохтаабат. Бу настаивайдаабат, иккиһин киирбэт, хайаабат өптө. Онон буллана киһиэхэ наһаа маннык убаастабыллаахтык сыһыаннаһар этэ. Уонна буллана мин ол оонньуу таарыйа хуох диэбэт буоллаҕым дии. Туох да кыыс оҕо да туох да буолбатахпын, оттон бэйэм ханаабын этэр буллаҕым дии, өптө токуйдаабыт ханаабын. Ону хуох диэтэхпинэ, кини хаһан даҕаны манна эргиллэн кэлээччи табык. Эми ити эмиэ олох ми ханаабар олох табаарыстыы сыһыан, олох киһини өйдүүр. Мин итини туохтур улаханнык туохтур этим. Уонна буллаана хөбүлүүр этим. Уонна буллаана тугу хорох идеяларым буллаана ити билигин эми көрөммүн ити туохтаатым ити экопоселение. Ону наһаа үчүгэй идея кинигэ таһараары сылдьабын. Бу кинигэ буллаана давай эмиэхэ разделла хоруй диэтим. Хоруй диэппин буллаана ити итинник уруһуйун буллаана миэхэ аҕалан биэрбитэ проект проегын барытын биэрбитэ. Уонна буллаана хаһан хоруйан аҕалаҕыный диэбит диэбиппэр буллаана тохот бокуойа суохпун сотору биэриэм диэбит диэн баан итинник биэрбэккэ хаалбыта. Эптэ ону буллаана ити идея толоҕу үчүгэй, аны буллаана ити идеятын кэпсэтэр битиэр буллаана мин ото бэйэм ханаабын эмиэ эппитим. Итиннэ буллаана олох мерзлотный прогноз олох бар буолуохтаах диэн. Өптө. Ол аата буллаана хирбит түөрэ лаҥка түһэр ду, хуох ду, хирен анааҕын муспутууллар ду, ууллубат ду. Өптө. Дьэ итинник кэпсэт кэпсэттэн ото туохтаабаппыт оннук онтон буолан билигин буоллаҕына оттон ити ити идея конечно үчүгэй үчүгэй идея ону буоллаҕына оттон билигин мерзлотный прогноз өттүгэр биһи күүскэ үлэлиэхтээбит итинниктэр итиннэ ити холобур итинник сирдэри тутан эбистэхпитинэ хайдах көмүскүүбүт туохтан ирбэт тоҥмут ирэн адьанан кээһэнэн халбатын курдук буоларыгар диэн. Өптө ол аты дьоҥҥо өр туһалаатын диэн. Өптө ону буоллаҕына как раз ити Чурапчы оройуонугар Чурапчы дерев эй туох село буолла дэриэбинэ администрацията көрдөһөн ол биһиэхэ оҥотторбута Ульяна Алексеевна көрбүтүҥ буолуо били Чурапчы, Чурапчы институт физкультуры иннинээҕи били площадканы благоустройствотын ону итини оҥорон биэрбиппит ону буоллаан оттон конечно Чурапчылар араас эппиттэр оттон бачча маннык суумманы булар кыахпыт суох диэн. Конечно, это биһиттэн проект көрдөтөхтөрө дии. Но проегы маннык гыннахытына мерзлотаатын уулларын тохтотоҕут диэн көрдөрдөхпүт. Ити курдук уонна буллаҕына өссө биир кэпсэтиибит баар этэ. Тоҕо биһиги хокуоммут эмиэ үлэлээбэтий диэн боппуруоска. Ону эмиэ ону. Ыллыҥ да манна кэпсэппэт буоллаҥ, доруоба дырастый пока диэн буолбатах буоллаҕа дии сөптө. Но ол идеяны маннык разрабатывайдыахха наада, көрүөххэ наада. Биир күннээх кэпсэтии буолбатах буолла. Ону буоллаҕына мерзлотаабыт туһунан информация дьоҥҥо тиийбэт. Тоҕо тиийбэтий? Тоҕо тиийбэтий диэн боппуруоска тиийдибит. Ону буоллаҕына ким Эдик билэр правительствоҕа да сылдьан мунньахха сылдьабыт, Ил Түмэҥҥэ да сылдьабыт уонна общественнай палаталарга да сылдьабыт. Ону киһи барыта туохта ытыс таһынан көрсөллөр. Өптө бу үчүгэй эбиттин уонна туох да барбат. Туох да барбат. Ол кэнниттэн олох вообще умнуллан хаалар. Тоҕо оннук умнуллан хааларый диэн. Өптө ону буллаҕына Эдиктиин оттон иккиэн бииргэ өр токуйдаатахпыт токуйдааммыт манныкка тиийдибит. Бу норуоту үөрэтиэххэ наада. Өптө. Бу хайдах условияҕа олорорун өптө. Хайдах мерзлотаҕа өптө. Хөптөөх мерзлотаҕа олоробутту, хөбө хуох сиргэ олоробутту. Хайдах ту өптө. Тугу гыннахпытына биһиги олохпут-дьаһахпыт, дьиэбит-уоппут үчүгэйдик туруо диэн. Өптө итинникке тиийэн кэллибит өптө. Итинникке тиийэн кэллибит уонна буоллаҕына туохтаатыбыт ити Ил Түмэни биһи атаакалыһатыыбыт. Ити правительствоны атаакалыһатыыбыт. Главаҕа хаста даҕаны муҥнана сатыыбыт. Өптө ону буолла ким да өйдөөбөт. Ону буоллаҕына ты Эдуардтын туохха тиийдибит. Өйдөттө өйдөттөхтөрүнэ норуот эрэ өйдөтөр кыахтаах. Өптө. Боростой норуот. Өптө. Ону буллаана токуйдаан, токуйдаан баран туохтаатыбыт. Чэ, бу туох кинигэтэ суруйуохха уонна буоллаҕына олох мерзлота үрдүгэр дьиҥнээхтик олорор аборигенный народ өптө хахалар өптө ол иһин буоллаҕына илин эҥэр климат һылыйыытыгар били тугу эппиэтэ диэн оннук хахылы кинигэ суруйдубут. Бу билигин. Бу бүтэрэн уже бэчээттэттим. Бэчээттэттибит институкка. Инньэ гынан буоллаҕына билигин 500 экземпляры бэчээттэппиппит. Те билигин 105 хаалла. Онтобутун түҥэтэ сылдьабыт. Ону буоллаҕына өссө туохха көрсүһүүлэр эҥин буолуохтаахтар, ону былаана өссө тиражпытын өссө эптэрэрбит эптэрэр буоллубут диэн ити токуйду сылдьабыт. Ону былаана ити ол ити Эдик этэн кинилиин кэпсэтэн ити все-таки мерзлота үрдүгэр олорор норуот тылынан суруйуохха диэн сөптө. Ол оннук билигин ити информационнай базабытын кэҥэтэ сатыыбыт. Ити ити сокуон үчүгэйдик үлэлиирин туһугар, подзаконнай актар таххалларын туһугар карта оҥоһурдубут, ханна муустааҕый, ханна тымныыный, ханна элбэхтик ирэрий, ханна киригенный процесстар баралларый диэн сөптө. Ону буллааны ото барытын буллааны билигин ото ону билигин подзаконнай актар оҥороллоругар буллаана туохтар депутаттар ол карталары маннык көрө сытан тугу баҕарар оҥоруохтарын сөп буоллаҕа дии. Бу маннык сиргэ маннык оҥоһуллуохтаах, аты сиргэ атыннык оҥоһуллуохтаах диэн сөп. Ону ити туохтуубун ити дээдик хаҕалаабыт дьыалата конечно туох дии саныыбына хокуон олох диэн олох хокуон диэн эмиэ хокуон хим биир уларыйар буоллаҕа дии уларыйа турар өптө онно хэбиэскэ хойуспут хуох буолбут өптө инньэ гынан буоллаҕына ити хокуону буоллаҕына билигин үлэлэтэргэ үлэлэтэргэ онно иһитинник информационнай база олох күүскэ барыан наада ону ити Ити Эдик эмиэ биир идиэйэтэ итинник этэ, ону ити мин ити идея аатын үлэлии сылдьабын. Сөп. Махтал. Ити өттүнэн сахалыы наһчыдык суруйаҕын. Уонна дьоҥҥо тиэрдэр гына кэпсиигин. Эһигити сах билигин наһаа кэттигин нэһилиэнньэ бу үөскээннэрэр кыһалҕаны ситэри өйдөөбөт диэн. Итиниэхэ биир сүрүн биричиинэтинэн эһиги сыыһа тылбаастаабыккытыгар сыппат дуо? Холу вечная мерзлота диэни тылбаастааннар ирбэт тоҥ муус диэн. Дьиҥинэн буолан сахаларга үчүгэй өйдөбүл баар. Холобур сир мууһа диэн. Сир мууһа диэн. Өскөтүн сир мууһа пиготун оҕордохпутиттэн онно эрэ алдьатымаҥ, онуох эрэ тиийимэҥ диэн бу наҥнаһын диэн сир үрдүн кырсын тыытымаҥ диэн эҥин араас көппөҕү көтөҕүмэҥ диэн буосунан бэйэтэ туспа ол элбэх хааччахтардаах уонна харыстыыр ньымалардаах буолар этэ. Ол иһин этиэхпин баҕарабын биһиги үгүс кыһалҕаларбыт нууччалыыттан кальканнан тылбаастаан түмүгэр муннаран кэбиһэн туох туһунан вообще кэпсэтии буоларын, кыһалҕа буоларын ситэри өйдүүр устугу туругу үөскэппэттэр. Эн ити наһаа үчүгэй гына сахалыы буттааҕытыҥ дии. О, то мен ити итинник бар болон хөп. Хөбүлэһэбин. Только боллаана мин ити дьон өйдөөбөт буоллары улаҕатыннык өйдүүбүн. Да. Улаҕатыннык ол ити ити тылбаастан буолбатах. Хөп аны боллаана ол тылбаас били холобур сыыһа аты хиргийдэ барбатын диэн туох барын барытын ойуулаан көрдөрөбүт. Хөптө. Инньэ гынан буоллаҕына хираннын аҕам ууһу туохта диэбэккин, хираннын аҕам уус диир буоллаҕыҥ дии. Ону буоллаҕына, уонна буоллаҕына итиннэ самое главное миэхэ бар хөптө система образования, географическое образование, биологическое образование. Ити олох слабайдар. Миэхэ буоллаҕына холобур ото төрдөн бэһис сылбын үлэлиибин. Бу институкка туохтан аспираннар баҕа кэлэллэр, эдэр оҕолор университеты бүтэрэн өптө. Туохтара билиилэрэ олох кыра. Өптө. Мин итиннэ сытар диибин өптө. Онтон холобур итинник көннөрү биир-икки тыл тылбааһыттан буолбатах. Итиннэ олох систиэмэ, система образования олох уларыйан наада. Өптө. Мен оҕолор кэлэллэр, оҕолору буоллаҕына мин 2-3 сыл университет кэнниттэн кинилэри үөрэтэбин. До аспирантуры. Өптө. Үөрэтэбин. Бу тугу үлэлиэхтээхтэрин, бу мерзлотаны бу маннык уларыйарын, тэлэрийэрин эҥин билэллэрин курдук өптө. Туохтан сибээстээҕин өптө. Ону үөрэппэттэр, ким да үөрэппэт. Ити итиннэ сытар. Аны буоллаҕына ити тыа сиригэр элбэхтэ сылдьабын. Тыа сиригэр элбэхтэ сылдьабын. Бастаан буоллаҕына ити Сюзан Крейт ити тыа сиригэр сылдьарга үөрэппитэ. Бу Дьокуускайтан Хунтаарга айаннаабыппыт. Ону буоллаҕына хас Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Элгээйигэ, Хунтаарга дьэ онно били көрсүһүү бөҕөнү туохтуубут, ирбэт тоҥ туһунан, ол туһунан буоллар эми кинигэ таһаарбыппыт. Кинигэ таһааран Сюзан идеятынан таһаарбыппыт. Онтон буоллана кэлин эмиэ Сюзаны кытта бу илин эҥээринэн сылдьыбыппыт. Хаста даҕаны уонна буллаҕына ити дьону кытта кэпсэтиигэ эҥин дьон туга мерзлота туһунан билиитэ чиэһинэтэ кыра олох кыра мин итини тоҕо билбэттэрин Тоно, конечно, бу институт мерзлотоведения буруйа буолуо, онно буоллаҕына итинник дьону сырдатар үлэлэр уохтар Институт мерзлотоведения үлэлиир, үлэлээбэт диир эмиэ хатаммат буоллаҕа үлэлииллэр. Аны буоллаҕына Ульяна Алексеевна билэрин билэҕин буоллаҕа наука киһитэ. Тугуй английскайдыы суруйуҥ диэбиттэр этэ. Ону английскайдыы уһуруйан аан дойдуга үһүс нүөмэр буолуохтаахпыт по странам диэн өптө. Путин укааһа өптө. Онтуобутун булана умнаҥ эбистибит. Биһи булана туох бар бар английскайдыр уһуруйам. Мин бүтэһик биэһинчэ тугум ыстатыйаларым нууччалыы уһуруйбаппын, английскайдыр уһуруйабын. Өптө. Аны баллана этэллэр бу эн хахалыы тоҕо кинигэ хуруйаҕын. Бу мантыкаҕын нуучулуу переводтааҥҥын биһиэхэ эмиэ таһаар дииллэр. Ону булланы хайдах буллугут эһиги то английскайдыы хуруй, то хахалыы хуруй, то нуучалыы хуруй. Ону бэйэ бөрүбүттэн диибин. Ону оннук хөптө. Аны булланы туох Наһаа элбэх мин ити Чурапчыннан, тугунан Мэҥэннэн, Уус Алданнан эҥэ сылдьаммын туохтуубун сөптө. Адьах элбэх баҕайы бile туох научнай литература бар. Сөптө. Ол научнай литератураны буллаҕына биһи бэйэбит кыайан булбаппыт сөптө. Ону буллаҕына тыа киһитэ хантан булан ылай? Тыа киһитэ булан ылбат өптө. Ол английскайды хуруйбут хуруналларбыта хантан булар. Өптө. Ол иһин ити хахалы хуруйдубут. Аны буллаана ти өссө этиэм хэпти туох диэн бу хүйбэт оҕос чыһылаҕа бу залга хэпти ол илин эҥээргэ ирбэт тоҥ илиитин туһунан ол кинигэ презентацията манна буолар. 20 хүйбэт охсуска эми үс чааска. Сөп, то холобур ким наадалааҕынан ааҕар дьоннор кэлэн истиэххитин сөп. Уонна буоллааны оттон туохтум мин ол до тираж оҥоруом, до тираж оҥоруом уонна буоллааны оттон институт мерзлотоведения хаччыга атыылаабат босхо биэрэр. Эбит ол кинигэлэри. Инньэ гынан ылан ааҕыаххытын сөп уонна буллаҕына биир өссө хаамай үчүгэй эту биһиги баҕа санаабыт диэн баар сөптө конечно ити терминологиялары эҥин туохтурга научнай терминологиялары бүрүбүт прямо бүрүбүттүү халтаан эти эрэйи көрөр этибит урут өптонтон буллаҕына аккаастанныбыт ону буллаҕына оттон хахылыы дьиҥнээх олохтоох били тылларынан ону барытын холобур алаас үөскүүрүн быллаар иэйэ дьүөдэ тыымпы алаас эҥин барыта киһи хаха барыта билэр тыллара буоллаҕа диэбит Ол оннуктарга көһөрөммүт ити. Аны буолана муустаах сир. Аны буола структуратын муус ардайдаах эҥин диэн өптө. Хитинник ити киһи билэр бэйэтин олохтоох тылынан билэр тугар онно көһөрө хатаатыбыт. Оттон, конечно, то ошибка эҥин баар буолуон хөп. Это бастакы туохпа. Биһиэхэ, холобур, мерзлотоведениеҕа бастакы хахалы кинигэ. Чэ, баһы болар. Александр Николаевич ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Кинигэни кини бастакы экземпляры биэрбиппит. Онтон билигин саамай сэмэй манна олорор Елизавета Николаевна баар. Эдуард Михайлович классный руководителя, Элгээйи учуутала, французскай тыл учуутала. Эдик французскай тылы үөрэппитэ, онно наһаа сөбүлүүр этэ. Ол иһин кини Нормандия, Неман диэн Нормандия, Неман диэн этэрээти исследовайдаабыттара, суруйсубуттара. Ол туһунан ити Дима Федотов Чебати кинигэтин суруйбута. Дьэ, истиэххэйиҥ. Ото бу мин Эдик оскуола биһиэхэ Бордоҥ оскуолатыттан кэлбитэ. Наһаа сэмэй баҕайы уонна билиилээх-көрүүлээх баҕайы оҕо. Ото мин кылааһым орто һэнэхтээх кылаас быһыылаах этэ. Ол гынан баран кини билиитинэн игин өттөйбөккө наһаа ото бэйэтэ ити Оҕолорго да сөбүлэппитэ. Наһаа үчүгэй кылаастаахпын, иһин оскуолаҕа элбэхтик үлэлээтим эрээри биир эрэ выпустаахпын. Онон ити оҕолорум ситиһиилэриттэн аһара диэн астанабын. Бу хэмэйэ бэт буолан олох хойут баҕайы биллим ити били атаарар күммүтүгэр. Дьигинэн Эдик мин дьиэбэр маны аймахпыт курдук ыаллаһан олорбуппут. Тоҕо диэтэххитинэ Кини наһаа үчүгэй хаачыстыбалаах. Били билигин ити образование туһунан кэпсэттилэр. Тоҕо биһиги итини киллэрбэппитий? Киһини сатаан истэргэ үөрэппэт эбиппит. Оны именно кини үчүгэй дьоҕура диэн ол киһини сатаан болҕойон истэр. Ол иһин мин аҕабын кытта 88 сааһыгар суох буолаахтаабыта, ону кытта олох истиҥ табаарыһа этэ. Ону мин биирдэ ыйытабын, эн хайдах бу мин паапабын кытта табаарыстааҕын диэн ону. Кини интэриэһинэй, в смысле кини маннык диэн эппитэ. Кини Короче, кини курдук киһи элгэһиигэ суох диэбит. Ону инньэ гынаннар паапам буоллаҕына просто астынар. Дьэ, бүгүн одуор уоннаата Байкалтан диэн. Инньэ гынан били бииргэ балыктаан, ото хаамай главнай биричиинэлэрэ диэн дөтүөт дон хонугар кэлбитигэр ыйыппытым, Эдиктэн бу эн хайдах мин аҕабын кытта маҥнай билсибиккиний диэн. Оны этэр били дьиэ тутарды Хибиэрэп музейын. Онно мин папам хассыыр да аайы өрүскэ киирэр. О киирэн иһэн дьэ быыччыктыыр бөҕө хас биирдиитин Эдик наһаа болҕойон истэр уонна дьэ истэр киһини булан биирдэрэ эмиэ дьэ кэпсэтэр-эпсэтэр аҕай дьэ астынаннар. Онтон хаҕалаан табаарыстаспыттара. Онтон биригээдэни аһатыахха наада диэн бииргэ балыктыыр буолбуттар. Онтон биир үтүө күн паапам киниэхэ календарь аҕалан биэрбит. Манна төһө балыгы, ханнык сиртэн, төһө размердааҕы, хайдах күҥҥэ-дьылга ылбыккын суруй диэн. Ону һылы быһа суруйан бараммын Байкалга дакылаат аахпытым диэбит. Онон ити биир үчүгэй качествота диэн наһаа болҕомтолоох сыһыаннаах куоракка папам кыстыы кэлээччи. Ону Эдик кэлэн биирдэ таксиннан илдьэ баран куораты кэрийтэрбитэ. Онтон кэлэн баран финскэй илим көрдөөбүттэр. Булбатахтар, онтон хуоннуур. Дьэ, Ньукулай, илимиҥ Мирнэйтэн ылан тиктэрдим дьиэҕэр кэтэһэ сытар диэн. Инньэ гынан наһаа болҕомтолоох этэ. Ол гынан баран ол оннугар киниэхэ дьэ хаҥайыа диэн эрэр ол хахха монгольскай наскыы аҕалбыт. Дьэ сотору-сотору били одуорум наскыытын аҕал эрэ диир оҕонньор. Инньэ гынан били яйцо курица учит диэбит курдук мин эмиэ интернат школам директорыгар Егор Михайловичка туох паар үөрэнээччилэриҥ аатыттан бу эйиэхэ бile наскыы бэлэхтиибит диэммин киниэхэ только чараас, потому что дьиэһигэр батымтыа буоллун диэммин наскыы бэлэхтээн турабын ол Эдик үөрэтиитинэн. Онон били век живи, век учись диэбит курдук. Онон мин ити кинигэбэр ахтыыбар да суруйбутум. Мин аҕам кырдьар сааһыгар олох истиҥ табаарыс буолаҥҥын кини олоҕун били чэпчэппиккэр махтал диэммин суруйан турабын. Онон наһаа үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыт биһи дьиэ кэргэҥҥэ Эдик, онон дьэ бары үөрэнээччим да быһыытынан, ол ыалым да быһыытынан уже билигин били как член семьи даже буолбут курдук буолбута. Онон киһиэхэ истиҥ сыһыана бу куруук ото ахтаһан ыһыдьыахпыт буоллаҕа дии диэн мин эһиэхэ кылгастык ото уонна ити эппиттэрин курдук дьэ ити кини бу кинигэ чахчы оскуолаларга барыан тэбэбит итинтэн киһи билэрэ көрөрө элбэх уонна Оҕолорбут бары даҕаны эмиэ итинник хаачыстыбалаах буолаллара буоллар этэ. Билигин атын соҕус көлүөнэ да буоллар, баҕар биир эмит оҕо долоҕойугар тохтотуо эбитэ дуу диэн баҕа санаа. Онон барыгытыгар бары кэлэр кэлбит дьоҥҥо, ахтыбыт, санаабыт дьоҥҥо бу мин үөрэнээччим туһунан Ото үчүгэй ханаалы ханаабыккытыгар махтанабын уонна барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын. Билигин тыл биэрэбит Матрена Андреевна Ядрихинскаяҕа. Бу Эдик эмиэ тех сылларыгар наһаа сөбүлээн табаарыстаспыт биллиилээх общественник Атрена Андреевна Ядрихинская. Үтүө киһи буолуохтун. Бүгүн онтон биһиги бары бу Эдуард Михайлович үтүө аатын сүрэхпитигэр, быарбытыгар илдьэ буоламмыт бүгүн манна муста олоробут. Маннык нуһаран эйгэттэн ким да тахсан барыан баҕарбат. Өссө Эдуард Михайлович туһунан өссө элбэҕи билиэхпитин баҕарабыт. Өссө саҥаны биллибит, өссө да билиэхпитин баҕарабыт. Ол иһин маннык туохха киһи хасырдааҥыл да олоруон сөп курдук. Ол курдук кини киэҥ, аны мин кини наһаа киһи кини туһунан кэпсиирэ наһаа элбэх. Онно киһи маннык кылгас кэм бириэмэҕэ кыайан этэрэ суох курдук. Элбэхтик алтыспыт буоллахына кини араас хаачыстыбата өрүтэ наһаа элбэх диэн этиэхпин баҕарабын. Аны бу эппит дьоннорго ити туохтары бартын истэ олороммун маннык диэн санаа кэллэ. Бүгүҥҥү бу Эдуард Михайлович туһунан этиибин, ахтыыбын уонна Киниэхэ бу махталбын биллэриэм иннэ, эһиэхэ этии киллэриэхпин баҕарабын. Маннык диэн биһи бүгүн Эдуард Михайловичтан элбэҕи иһиттибит. Наһаа да үчүгэй үтүө дьону кытта алтыспыт эбит. Биһи бу маннык алтыспыт дьоннорун биһи бу Эдуард Михайлович бу билигин үлэтин салгыаххайын диэн ханаалаах дьоннор эмиэ элбэхпит. Хэп ол иһин түмсүөххэйин диэн. Ону ити кинигэтин таһан көрдөххүнэ Көҥүл Боотур диэн Ол иһин буоллаҕына этиэхпин баҕарыммыт бүгүн биһиги манна кэлбит дьоннор Көҥүл Боотур диэн түмсүүтү тэрийиэххэйин диэн эһини ыҥырыахпын баҕарабын. Һэ, бу Көҥүл Боотур диэн бу биһиги саха дьоно, биһиги туох диэхпитин баҕарабыт тулуурдаах, дьулуурдаах, инники эрэллээх дьон буоллахпыт дии. Ол гынан баран биһиги эдэр ыччаппыт ханнык хуолу тутуһара, хайдах хуолунан барара эмиэ бу туохтан тулалыыр эйгэттэн наһаа күстээх тутулуктаах. Холоро биһиги билигин бу ыччаттарбыт сахалыы хаҥарбат буоллулар диибит. Ол сахалыы хаҥарбат буолбут буоллахтарына, кинилэр буллаҕына бу билигин маннык бу үтүө кинигэлэр тахсыбыттарын баҕар ааҕыахтара да суоҕа дии. Онтон биһиги буолан билигин бу Көҥүл Боотур диэн. Бу Көҥүл Боотур диэн мен ханна даҕаны истэрикпит, ханнык да түпсүү баарын даҕаны, ханна эрэ ким оннук эрэ туохтуруҥ истэрикпинэ диигинэ хэп. Ол иһин буоллаҕына бу Көҥүл Боотур диэн. Оччо бу Көҥүл Боотур диэн буоллаҕына дьэ бу билигин биһиги хаамый улахан болҕомтобут саамай биһиги буоруохтаахпыт. Хаамый билигин биһиги бу орто хааска аҕа хаастаах дьоннор өйдүүбүт бу бартын дии. Бүгүн эппит дьоннор барта сөбүлэһэ олоробут, бартын өйдүүбүт. Онтон бу билигин бу эдэр ыччат, билигин бу оскуола үүнэр оҕолор, бу билигин бу тугу өйдүөхтэрэ дуо? Барысан Николаевич мен наһаа үчүгэй этти дии. Билигин дьоннор бу ирбэт тоҥ ыйын олох өйдөөбөттөр. Ну биһи үрдүөр хаама сылдьабыт, ол гынан өйдөөбөппүт. Онтон улахан хааллаҕына, уай, бу хайдах буолла дии диэммит соһуйуохпут, дьиэбит иҥнэри-таҥнары бардаҕына дьиэбит курдук дии. Холобура, ол аата барыбытыгар долгутуулаах буолаа дии. Эдуард Михайлович итини улахан тугу уурдаҕа дии кини дьиҥинэ болҕомтону, үлэни уонна тугун эмиэ олоҕун анаатаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына мин ханныгым что бу Көҥүл Баатыр диэн түмсүү тэрилиннэҕинэ бу оскуола оҕотуттан хаҕалаан оҕону биһиги олох атын эйгэҕэ уонна бу саха буол диэн өйдөбүлгэ ыҥырыахпыт этэ. Бу маннык биһи билигин наар эдэр ыччат барыта герой оҥосто сатыыр диэ. Холоро биһи саҕана оскуола сылдьабын били бары дьэ Зораны көрөн баран дьаатынан сүүрдэ Зораны герой курдук оҥостор этибит. Онтон билигин кимнээх эрэ ханнык эрэ киинэни көрөн баран ол киинэ геройун оҥостоллор дии, бэйэтин туохтарар оҥостоллор дии. Онтон буоллаҕына биһиги дьиҥ чахчы бэйэбит ортобутугар бу күн бэҕэһээ сылдьыбыт киһи, күн бэҕэһээ бииник талтыһа сылдьыбыт киһи бу туох герой буолар диэн. Бу бааллар геройдар, дьиннээх геройдар. Биһи тумус туттар уонна кинилэри батыһар дьоннор бу бааллар диэн. Ото бу кимнээхтэрий диэн. Онтон бу киһи туох киһиний диэн. Онтон дьэ тахан кэлэр. Кини көҥүл боотур диэҥэ наһаа киэҥ, кыдьык наһаа киэҥ кини олоотуга. Наһаа киэҥ эйгэлээх. Ити ити культураны бартын билэр диирсэ. Чахчы оннук культураны кэсэттэхинэ олох күнү быһа олор кэпсиэххин сөп. Олох бартын билэр кэпсиир. Бу ирбэт тоҥу айылханы кэсэтэхинэ күнү быһа кэстиэххэ сөп олох хасырдан кэһээҥ тохтоон бүппэт кэпсээннээх оннук элбэх дириҥ билиилээх була. Билбэт киһи тугу мээнэ биири хатылаан били харбыт пластинка курдук хатылаан хаҥара туруоҕай хин ханна эрэ кэлэн тохтуур була. Ол гынан баран кини билэрэ киэҥ буоламына дьоҥҥо тириэрдэ сатыыра наһаа элбэх буолан олох кэпсиир да кэпсиир, кэпсиир да кэпсиир. Биһи булаанытан бу биһинэтэн бу туох булаа диэ ийэ сиргэ айыл ийэ айылҕаҕа тапталбыт билиһиннэрдэҕэ дии. Ол курдук биһи буоллаҕына 2015 сыллаахха. Дальневосточный гектар хокуону саха сирэ киирэн бу дьэ хокуон киирэн дьэ бу сахабыт сирин бартын бу кып-кыркый биирдик ааҕа үллэрэн баран дьэ бартын үллэстээри гыммыттар үһү диэн истэн баран биһин олох утарарбытын билэрэммит. Онно араас элбэх дьэ ватсаптарын манан ыҥырыылары хайааммыт киһи баҕатын түмэ хатаабыппыт, онон онно түмсүбүппүт, онно билсибиппит. Мун бүгүн ким Иван Иванович кэлэн барда, онно Саха общественный киин диэн баар диэн кини түмсүүлээх. Ол түмсүүтүгэр онно кэлэммит биһи ону билсэммит ити туоҕунан үллээн киирэн барбыппыт. Бу туохха биһи сахабыт сирин үллэримэн диэн. Онно дьик онтон элбэх киэҥ үлэ барбыта. Онно биһи булаана бу бу ирбэт тоҥноох бу маннык бу сир мууһа диэбиккэ биһи оннук муустаах дойду олороммут сирбитин биһи туохха үллэрэбитий диэн тугу үүннэрээри дуу тугу хайаары дуу биһи сирбитин харыстыахтаахпыт биһи саха дьоно айыы оҕолоро айыы сорхото ийэ айылҕа дьоно буоллахпыт диэн ханаалаах буоламмын хайдыр ханыым бу биһиги бу сахалар омук саха омук бу саха иһин олоро буолан билин даҕаны били тергалы бачча улахан киэҥ сири биһи бас билэн олоробут Билбэппин баҕар атын омук эбитэ буоллар, мин омугум маннык националист буоллахпын просто атын омук эбитэ буоллар баҕардар уже били этэргэ дылы урук бэйэтин кэмнэригэр улахан политиктар этэн тураллар тоҕо бу кыраас харахтаах омук бачча улахан сири бас билэн олоруохтааҕый кинилэри ханна эрэ уйуруохха наада диэн диэн улахан трибуналарга улахан дьоннор тыл этэн тураллар гынан баран биһи син биир олоробут бу сахабыт сиригэр ол аата бу биһи сахабыт сирэ саха дьоно бу биһи харыстыахтаах түмүөхтээх дьоннорбут Ону бу биһини өйдөтөөрү, биһиэхэ бу сүрдээх улуйан биэрээри бу айыыларбыт бу маннык дьону олоххо тиксэрэннэр биһиэхэ аҕалаллар быһалаах. Ол иһин бу ананан кэлбит киһи диэн этиэхпин баҕарабын кинини. Бу маннык дьонно кэлэннэр бу кырдьык бу аан бастакына хокуону оҥорбут киһи. Кини этэр этэ маннык диэн. Мин буллаҕына бу олорон иһэммин бу аан дойду учууталларын барыларын түүллэһэ олоробун диэн. Миэхэҕэ манна саха иһэригэр Учуонайдар бэйэлэрэ маны миин хайаан кэлэллэр диир этэ. Маннык ыйытлаһанна то бантык сибээстээх олороллар. Ол иһин маны биһи билин бу сахабыт сирин бу ирбэт тоҥ тугун кыһалҕатын биһи аан дойдуга таһаардым диир этэ, таһаардыбыт диир этэ холобура общественник булаа кини. Учуонайдар таһаараллар бөҕө булаа мин туохтан эппэппин. Онон баран кини бу общественник киһи быһыытынан киниэхэ кэлэллэр эбит. Оны кини этэр этэ бу учуонай Учуонайдар холобура миин кытта кэпсэллэрэ мин учуонай да буолбатахпына миин кытта би кэпсэллэр уонна миин мандык сөбүлээн миэхэ кэлэллэр диир этэ. Хэп кэлэн бараллар уонна ханна эрэ көрсөбүт диэн. Ол аата буоллаҕына кини этэр этэ эн учуонайы кытта биир туоха кэпсэтэргэ хайаан да учуонай буолуохтааххын диэн. Мин холобура ылсыбытым өтө буолар буолар кыахтаах этим гынан баран мин онно биир эйгэни көрөр буолбатахпын мин бартын көрүөхпүн баҕарабын диэн. Ол иһин кини олоххо киэҥ көрүүлээх буолан, биллэн туран дии, ол иһин былааныттан бу биир эрэ эйгэҕэ үлэлээбэтэх буоллаҕа дии. Кини буллаҕына бу Эдуард Михайлович буллаҕына киһи хайда эрэ билигин итэҕэйбэт уоҕа диэн, холобура санааҕар хайда эрэ бу баар курдук тикти баай интэриэһинэй баай туох баар киһиэхэҕэ. Ону буллаҕына туох диэн били биирдэ туох кинигэ аҕалбыт этэ. Онно мин эрдэ ол кинигэни кимтэн Афанасий Николаевтан ылбытым, историк баар дии учуонай эмиэ. Кинигэ таһаардым диэн, арай били барамын ылбытым, онтон булаана Эдуард Михайлович арай биирдэ эмэ кэлэ сырыттым, эти мин булаана бу туохха туох кинигэ баҕатын ылбыт, уонна эти давай Матрена бу миэхэ кинигэтэ атылаан көмөлөс, мин булаана бу кинигэҕэ манна эмиэ кииристим, манна как бы соавтор курдук диэн. Ону ровно ол кинигэ эбит. Ону киирэн көрдөрдө, бу мин аатым быһыдьар, бу кинигэҕэ манна эмиэ баарбын диэтэ. Ону дьэ бу кинини маннык дьоҥҥо тархатыаххайын диэн. Ону хайда эрэ бу кини онно били кинигэҕэ бу өй санаата киирбиттэн астыммыт били астыммыт дуһуйбут аҕай этэ уонна давай дьоҥҥо тархатыахха диэн. Онтон бүгүн манна хайда эрэ олорон саныыбын туох диэн. Бу соторутааҕыта эрэ курдук этэ хайда эрэ бу дьикти баайдык бу соторутааҕыта эрэ киирэн тахсан маннык кэпсэппит курдук этибит. Онтон бүгүн булаана бу кини кинигэтин ырыта олоробут. Кини күн бүгүн биһэр тобутуур суох буолан кини уже кини туһунан кинигэ тахсыбыт диэн. Ол иһин манна киһи олох олус кылгас, ол баран буолуохха киһи чиэстээхтик олорбут буоллаҕына, уонна кини туохта олорбут кини син биир бу тыыннаах диэн. Оттон кылгас этэр буолан кини барытыгар өттүөр туохтаах этэ. Барай просто кини свое время туоха хайыр этэ. Олох бириэмэм суох диэччи холобура. Олох бириэмэм суох, олох ыксыыга сылдьабын. Матрена ханна бааргыный? Кэмпиэтим баар да? Аха, баар диюны. А биле мин тиийэҕим дьир. Наһаа минигэһи сөйүүр туна дьэ кэмпиэт кэлэр туна кэлэн баран дьэ үлэлиир офиспар кэлэн баран дьэ чай ханна баары кофе ханна баары чайын ханна баары диил. Дьэ уонна дьэ сейчас олох ыксыыбын диир этэ уонна кэлэн баран дьэ кэпсэтэ кэпсэтэ дьэ ол чай кофе э кэмпиэт сиисиибит дьэ кэпсэтэр наһаа бэҕэй билэр олох. Просто. Ол иһин ити эйгэтин тиистэ бартын манна киллэрэр киһи наһаа чөй буолуо этэ. Ону кини элбэҕи кэпсиир этэ, били оҕо сааһыттан кэпсиир этэ, мин оҕо сылдьаммын, кыдьы бэйэбин хайда эрэ хороҕор маннык соһуйар этим, хайда эрэ бу атын оҕоттон атын туох эрэ туохтаахпын диэммин эмиэ дии саныыр эт диир этэ. Холобура, кини айылҕаны ыкса сибээстээҕин кэпсиир этэ. Ону бу бииргэ улааппыт дьоннору билэллэрэ буолуо холобура. Ону биһи эмиэ холоро бу туохтуохпутун сөп эмиэ оҕолорго эмиэ таһаарыахпытын сөп оҕо кыра эрдэҕиттэн бэйэтин эмиэ кыаҕын билинэ улаатарын курдук гына ол оҕоҕо бу холобура оҕолор биһиэхэ эмиэ элбэхтэрэ буолуо дьэ күн сиригэр билигин биһиэхэ сахаларга ол гынан баран эмиэ инник дьаллара буолуо курдук ону кыралартан сайыннаран кинилэри маннык истэн хайаан барарбыт эбитэ буоллар холобура ити хаастаах дьону кытта наар доһор эбит олох үчүгэйдик ылсан Ол аата буоллаҕына кини ити көр бэйэтэ кыдьаҕас куттаах уже хаста баҕар ол киһи хас да кэлэр диэн хас да баҕар кэлэн барбыт киһи буолуон сөп буолаа дии. Ол иһин ити кини ити олохторун араас өрүттэрин барытын наһаа үчүгэй хаарскаҕа ээ туохтаан оҥорор наһаа үчүгэй буолуо. Оны хаарска наһаа үчүгэй түһэрэр этэ. Выставка туохтарга иин кыттара дии конкурстарга хаһан эрэ биирдэ эрэ хаарскалаах кэлбитэ уонна миэхэ тугу эрэ көрдөрүөм диэн үөрэн аҕай кэлбитэ орой туохха кыйбыт этэ. Конкурс биллэрбиттэр международный диэн. Онно буллаҕына били тугу хайаабыттар эбит били туох эрэ ураты хаарска диэн. Ону кини булаана били хаар снежинканы кытта хаарскаа түспүт. Ону маны туппут көрбүккүт ол хаарскатын. Ол хаарската буллааны ыыппыт, онтугай кыайбыт эбит ол конкурска. Онтуй мен наһаа үөрбүт ити ол хаарста ханна баар эбит буоллар холобура. Холобура кини өттүгэр иин бартыгар холобура эр киһи эр киһи гынан баран кини холобура хайа эрэ туохха иһин биирити бартыгар ханна эрэ конкурс буоларын билэн ханна эрэ туохха эрэ кыттаан бартыгар хайыы дьара эмиэ ити кини эмиэ киэҥ көрүүлээҕин эмиэ көрдөрөр диэн эмиэ диэхпин баҕарабын. Ото бу сокуон өттүгэр бу Александр Николаевич сөпкө этэр сөп. Бу өттүгэр холобура бу туох наһаа туох бытаан наһаа туох биһи олохпут оннук буолан билигин бу улахан сайдыы механаабар суох дии холоро биһи туохпутугар сокуон сөптөөх диэтилэр ылан испэттэр биһи холоро биһи бу Эдуард Михайлович бу хокуоҥа үлэлииригэр тумиэхэ проегын сразу эмиэ ыыппыта оннуттан биһи оннору ол кэмҥэ эмиэ били Ленскэй столбы бу туох Онтон биһи Сахабыт сирин бас биирдэ улахан ытык сирбит була Ленскэй столбы дии холобура Өлүнө турук хайалара ону улаана биһиги хаччыбыт суох дьэ аха көрөр кыахпыт суох онон биһиги дьэ федеральный бас билигэ биэрэбит федеральный бас билигэ федеральный финансирование буолуо дии манна биһиги туох баар улахан тойотторбут министерство экологии ити сахам кимнээҕин бары тиистэ бары ити депутаттарбыт диэн бары дьолох туруммуттара этэ биэриэххэйин диэн. Аны биһиэттэн от мас хаччы көрдөөбөт десаат оҕото буотах, что күннээхэ ол горшок аһылык наада диэн, тугу наадыйбат, үүнэн турар мастарга туун эмиэ хаччытай, бу саха ириэр хаалыктаах диэн. Ол иһин буоллаҕына ити туохха эмиэ күскэ үлэһээтаабыппыт, онно буоллаҕына ити туохпут онтон бу Ол кэмҥэ бу Эдуард Михайлович бу Ирбэт тоҥо хокон проегын оҥорор кэмигэр биһи буолан бу Ульяна Алексеевна ийэм буламмыт бу именно Ленскэй столбыны саха иһиригэр хаалларарга диэн сокуон проегын оҥороммут Ил Түбэҥҥэ киллэрэ сылдьыбыппыт. Оннотон бу Ульяна Алексеевна ити сокуону эмиэ киллэрэргэ наһаа үллэһэ сатаабыта, Госдумаҕа тиийэ үллээбит, ити кинигэҕэ атахтан аһаардыбыт. Ол гынан баран эмиэ сыл аҥара мээнээх ти оччолорго үлээбит депутаттар мустан бараннар аһаа бу ол оҥорбут проекттары дьэһиппиккэ курдук эмиэ разделлардан эмиэ муста-муста комиссиялаан ырыттарыт аһаа бу разделы хотуоххайын бу сытяна көҕүртиэххэйин дии сыл аҥара соһон-соһон баран онно хаалбыта ол иһин бу өлүнэ турук хайалара федеральный бас билиигэ барбыта дьиҥинэ биһи сахабыт сирин бас билиитэ улахтаата саамай ытык сирбит Ол иһин буоллаҕына биһиги итинник бартан көрө туран матан туруохпутун сөп. Ол иһин бу Көҥүл Боотур диэн түмсүү тэрийдэхпитинэ бу туохпутун өйдүөхпүт этэ буоллаа дии. Бу төрөөбүт дойдубутун, ытык сирдэрбитин хас биирдии киһи өйдөөтөхпүтүнэ бэйэбитигэр хаалларар туһалааҕын, наадалааҕын хайаан даҕаны биһиги ытык иэспит буоларын көмүскүүр, харыстыыр диэн өйдөбүлү үөскэттэхпитинэ бу олох атын атын таһымҥа тахсыахпыт этэ сахалар атын таһымҥа олорор буолуохпут этэ, атын өйдөөх анаалаах уонна быдаһын түмсүүлээх буолуохпут этэ. Биһи бүгүн мин олох түмсүүлээхпит, бэйэм общественник буоларым быһыытынан наһааннык олох улахан түмсүүлээхпит диэн олох көрбөппүн. Тоҕо этэр буллаҕына хайда эрэ туох оҕо сылдьабыт, тус-туспа оҕо сылдьабыт. Ол иһин буллаҕына араас сокуоннар киирэ тураллар, араас туохтар бара тураллар. Ити эппитин курдук олоро ити хорохтор билбэттэр даҕаны Ил Түмэҥҥэ вообще да сылдьыбатахпыт диэн кырдьык киһи онно биһи урукчаларга дьэ саха Ил Түмэҥҥэ Хырт та хырт хайа Матрена Андреевна туохха кэлэ сылдьаҕын диэхтэрэ дылы холобура. Онтон бүгүн улахан сылдьыбаппын, тоойотор буллаҕына онно киһи баран биле оттон биле хандыгын хандыры бириэмэни хөтөрүү курдук. Ол гынан баран биһиги билигин бу ити правительстволарга урук министерстволар наар сылдьан дьоһурук баҕа туһуруйу хоруй дьэ үлэ баҕаны гытар эйп буоллахпына мен билигин онно күлэни лично бэйэм билигин ыыппаппын тоойотор буллаҕына кураанах бириэмэнэр хөтөрү. Биһи билиин өйдөтүөхтээхпит бу дьоммутугар. Биһи холоро билиин бу оҕоттон эдэр ыччат бары өйдөөтөхпүтүнэ эрэ биһиги олохпутун уларытыахпыт. Онно бараҕын, онно баран хорук хоруйаҕын аһаа, уу дьаһаа сөп сөп маарын таһаналлар ньыгыл таһаналлар үөрэллэр аҕай сөпкө таҕан да сөпкө да тахан бараҕын онтон дьэ кэлээр дииллэр кэбин гэнэ хайан туха кэллин хабы саҕан көрсөр курдук буолаллар. Ол иһин буллаҕына бириэмэни атаары биһи бу норуотка тирэҕириэхтээх диэтэ дии бу учуонайдар эмиэ биһи кинилэр кырдьык биһи норуокка биһиэхэ тирэҕириэхтээхтэр. Учуонайдарбыт бу туох баар туохтарбыт барыта биһиэхэ боростуой норуокка тирэҕирдэхтэринэ ийэлэргэ, аҕаларга, оҕолорго, эһээлэргэ, эбээлэргэ тирэҕирдэхпитинэ биирдэ эрэ биһиги бэйэбит интэриэспитин көрүнэр буолуохпут. Онтон атын маннык олоруохпут. Аа, туох Ил Түмэн ол 400 тыһыынча хамнастаах депутаттар бааллар, олор оҥоруохтара итахына оннук олоруохпут. Ол иһин буоллаҕына бүгүн этэбин бу Көҥүл Боотур диэн түмсүү баара эбитэ буоллар диэн. Уонна бу манна бу өйдөбүллэри киллэрэн хайыырбыт эбитэ буоллар. Бу да күстээх буолуо. То биһи бу Эдуард Михайловичтыын кэнники элбэх проекттарга, элбэх ханааларга үллэһэн испиппит. Кини улаана биһи бу гектар хокуона олоххо киирэн хаалбыт оттон биһи ити хокуоҥа үллээбит олох хайаабаппыт наоборот ити хокуон киирэммит биһиги аҕыйах па уон страницалаах хокуон олох улахан хокуон оҥорорго көмөспүт элбэх олох бэйэбит интэриэспитин бэйэбит бырааппытын көмүскэнэр элбэх статьялары киллэрбиппит уонна ситиһиибит онно баар диэн этэбит хотя хокуон манна киирбитэ иккиһинэн булаана би ирбит э туох киэнигэр Ленскэй столбы кэннигэр, конечно, билигин тыкайан киирбэтэҕэ гынан баран, холоро ити киһиэхэ туора маннык асаадык хаалларар эбит. Бу олоххо киирбэккэ хаалбыта диэн бу үлэлэрбит түмүктэрэ диэн. Ол иһин буллаҕына, ол да буоллар, биһиги син биир бу ийэ айылҕаҕа сүгүрүйэрбит тохтуохтаах. Она айыы санаа диэн биһи билигин алгыска үнүллэһэ атыыбыт айыы санаанан, ол иһин бу айыы санаа хас биирдии киһи олохсуйдаҕына биһиги дьэ туохтаан барыахпыт. Инникини ырааҕы көрөр. Айыы, айыы киһитэ диэн туох киһини? Күн аайы ол үҥэр киһи буолбатах, айыы киһитэ диэн ырааҕы инникини көрөр киһини ааттыыллар. Тэп, ол иһин булаантан биһи баҕарабыт бу Эдуард Михайлович үлэтэ-хамнаһа барыта халгыы хаалар. Экопоселение диэн наһаа үчүгэй. Кини уонна ити экопоселениетыгар хас биир тугу барытын үөрэппитэ. Наһаа да туох. Биир холобура бу теплица иһигэр холобура бу хас эрэ квадраттаах, 4-5 квадратный метрэлээх туохха биһи оҕустун ыллахпытына, онтон төһөнү ылабытый, ону төһө үлэни үлэ көрсөбүтүй, ону төһө туу барытын аахпыт. Биир сиибинэн ииттэхпинэ, бу биир сиибинэн аһылыгар төһөнү урускуотурабытый, кинини аһатарга төһө бириэмэни ыытабытый, туох баарын барытын аахпыт маннык. Биир ынаҕы көрөрбүтүгэр төһө ороскуоту көрсөбүтүй, төһөнү үлэлиибитий, төһө бириэмэни ыытабытый, оттон төһөнү ылабытый диэн барытын аахпыт. Туох баар кыыл көтөрү, дьиэ кыылын көтөрүн барытын аахпыт этэ, онтуйун барытын наһаа доҥорбут. Ону ол экопоселениетын биһиги буоллаҕына кырдьык киллэрэрбит эбит олор наһаа буолбут, элбэх да киһи баай байылла олохтонуо этэ. Аны туран биһиги оттон кэнники ити саха омук били хайдарыгар диэн бу Барахов онно Барахов диэн түмсүү тэрийбиппит. Онно билигин бу Москваҕа ити сир ыламмыт итиннэ билигин ити Барахов аатынан үтүө дьоммутун ааттарын үйэтитэр гына эмиэ түлэни хамнаһытаммыт эмиэ аан дойдуга Россия араас куораттары сылдьар сахалары түмүөхпүтүн баҕарабыт. Бу тумус туттар үтүө мааны дьоннорбуту, хаастаах дьонуммуту, мына эдэр ыччаттары диэн. Хэп, ону бу Эдуард Михайлович бу проегына миэхэ кэлэ сылдьыбыта. Давай мантан дьоннору түмүөххэйин диэн, ону биһи то сүүсүкэ саханы түмэммит, онно барыаххайын диэн былааннаабыппыт. Онон билигин тиннүллэр буо тураллар, үтү индикилээх, онон эмиэ үлэлэһиэхпит. Бу эмиэ көҥүл боотурга эмиэ киирэр буоллар диэхпин баҕарабын. Онно буоллаҕына ити туох киэнэ Кини оскуолаҕа уол оҕо иитиитигэр наһаа болҕомто уурар этэ. Уол оҕону уонна хэпкэ этэллэрсэ, билин ти география, биология ти предметтарга атын предметтарга наһаа туохчи үөрэтэһэннэрэ. Кини наар этэртэ оскуолаҕа оҕону олох сыга үөтэллэр олох предметтарга барытыгар уларытыы киллэриэххэ наада диир этэ. Олох именно киһи олоҕор сыһыаннаах уонна бу киһи саамай билиэхтээх туохтарын үөрэтиэхтээхтэр диэн. Ол иһин биһи туохтарынан бу эмиэ ханнык эрэ хайысха үөрэхтээһин диэн бараммыт ол өттүгэр эмэтини киллэрэрбит эбитэ буоллар холобура уол оҕону иитээһин диэн бииринэ оскуолаларга кэриэһэ дьон үлэлэһиэх буолбуппут даҕаны ити хомойуох иһин билигин табыллыбат буолаа дии ол иһин көҥүл боотур диэн түмсүүтэ тэриэххэйин диэхпин баҕарабын уонна бу көҥүл боотурга кини хайысхата олус киэҥ олус элбэх уонна билигин ити үлэлэһэ дьар бу бииргэ алтыспыт дьонноро халгыы үлэлэһэ дьар туохтарын эмиэ холоро бу кыттыстахпытына эрэ холобура күстээх буолуо уонна таһаарыылаах буолуо биир-биир сыртахпына туда иһин биир кыайыахпыт суоҕа киһи олоҕо олус кылгас биирдэ көрүппүт уже бүгүн тайахтаах олорор буолуохпут бүгүн сүүрэ сылдьарбыт гынан баран аҕыйах күнүнэн тайахтаах олорор буолуохпут онтон уже баҕар кырдьан хаалыахпыт эмиэ синьи туох буолуохпут диэбит курдук сөп ол иһин буоллаҕына билигин бу кыахтаах сүүрэр көтөр эрдэхпитинэ түмсүөххэ кэпсэтиэххэ уонна буоллаҕына ити туохтары хамсатан иһиэххэйин диэхпин баҕарабын хаамыы улахан болҕомто ийэ айылҕаҕа. Хеп ийэ айылҕабытыгар биһи сүгүрүйэр буллахпытына саха омук инникилээх. Онтон атын биһи туох да инникибит суох буолуон сөп. Хеп чааннык диэн этиэхпин баҕарабын. Матрена Андреевна сүрэхпититтэн махтанабыт этик ааттыта. Уонна бу эн наһаа общественнай үлэнэн дьарыктанар ийэм буолаҥҥын инициативаҕын иһиттибит. Онтон толкуйдуохпут. Спасибо. Бу бииргэ төрөөбүттэрин наһаа махтанабыт. Биһи холоро киһи хороҕор 12 баҕар уончака дьиэ э бииргэ төрөөбүттээх дьиэ кэргэҥҥэ төрөөн баран үтүө олоҕо ахтыллыбакка хаалан хаалыан сөп. Оннук буолааччы батта дии. Ол гынан баран то бу холоро бу бииргэ төрөөбүттэрэ кини бу олоҕун бу таһа өйдөтөннөр дьоҥҥо тириэрдэннэр кинигэ таһаарбыттарын наһаа махтанабыт. Бу биһиэхэ эмиэ улахан эмиэ туох болор инники үлэбитигэр эмиэ бу холоро көҥүл боотур буол диэн. Мин ким буолуохпун эн ким буолуохханый давай биһи көҥүл боотур буолуоххайын маннык тэриниэхэй маннык түмсүөххэйин бу биһиэхэ эмиэ үлэбитигэр эмиэ наһаа үчүгэй эмиэ төһүү күүс буолуоҕа диэн этэбит махтал Күндү доҕоттор, табаарыстар, бу Национальнай библиотека үлэһиттэрэ биһиэхэ наһаа үчүгэй болҕомтолоохтук сыһыаннаһан, наһаа үчүгэй көрсүһүүбүтүн тэрийсэн, көмөлөһөн, бу Эдуард диэн айтишник, Туяра Николаевна Готовцева диэн библиотека манна үлэлиир үлэһит. Ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Онтон били кэпсэтии быһыытынан биһи алтаҕа дылы ровно бүтүөхтээтибит. Тем более бүгүн выходной күнүһү. Онон була сорох дьоннор кыайан үчүгэйдик эппэккэ хааллылар быһыылаах. Онтон ким өссө тугу эмит этиэн баҕарар, баһаалыста билигин этиҥ. Биһи билигин выставканы аккуратно хомуйан туттарыахпыт. Уонна туох диэри Манна кэккэ табаарыстар кыайан кэлбэтилэр. Өймөкөөннөр, ол Хаҥаластар, киинэ үлэһиттэрэ. Онон була биһи убайбыт, мамабыт саһарбытын кэннэ саха киһитэ аҕыс кырыылаах буолуохтаах диэн эр киһи. Ол курдук дэгиттэр эҥин араас талааннаах этэ. Ол курдук бүгүн ол кэпсэтиигэ сорох талааннарын туһунан кэпсээбэтибит. Ол табаарыстара кэлбэтэх буоланнар, онтон биһи туспа була Хаҥаласка туспа быраһадьыахпыт. Уонна Өймөкөөннөр куоракка кэлэннэр көрсүһүү тэрийэллэр. Онно эмиэ кинигэлэри киниэхэ тириэрдиэхпит. Онон, баһаалыста, ис сүрэхпититтэн махтанабыт, кэлэн истэн, сэһэргэһэн, ахтан-санаан ааспыккытыгар уонна ким этиэн баҕарар, баһаалыста, бэйэҕит тахсан этиҥ. Бэйэҕит туһунан билиһиннэрэҕит. Мин, мин аатым Чаҕыл диэммин. Мин Эдуард Михайлович кытта отон кэлин билсибитим. Кини миигин бүтэһик отто эрийиитигэр олох уонна эрдэ да этэр этэ. Дьэ, быраатым олох махтал диэн этэр этэ. Бэйэм онтон Өймөкөөнтөн төрүттээхпин. Онно кини бу ити эппиттэрин кэпсээбиттэрин курдук ирбэт тоҥуу уонна ийэ айылҕаны харыстыырга үрдээх улахан элбэх көрүүлэрдээх этэ. Ол көрүүлэрин бэйэтэ кэпсиир этэ, уһун баайтык, үчүгэй баайтык ырытан барытын кэпсиир этэ. Уонна кини кинини кытта мөккүһэн даҕаны хайаан даҕаны эн уже хайдар баннык көрүүтэ киэҥ эбэт этэ уонна аҥардас мин мин кинини бастаан тутааччы курдук көрөр этим онтукам олох даҕаны убутун учуонай научнай үлэһит эбит диэн сыаналаабытым уонна то бүгүн бу бары кэпсээтигит наһаа үчүгэйдик кэпсээтилэр кини туһунан мин элбэҕи билбэт эбиппин уонна алгыска сиргэ-туомҥа итэҕэлгэ олох чугас этэ Кэлин ону мин ити кинини кытта Хаҥаласка сылдьаммын арбасы биир этэбин Хаҥаластан бу бүгүн кэлбэтибит диэн ити биһааппытыттан тыл этэр күннээх буоллаххына этээр диэн көрдөспүттэрэ. Ол курдук Хаҥаластан кини Хаҥаласка Саха Боотура диэн уһуйааны тэрээһинигэр бэйэтин кылаатын эмиэ киллэрэн турар. Саха Боотур диэн бу оҕолору үөрэтэр түҥ былыргы үөрэх тэрээһинин тэриллиитигэр көмөлөспүтэ. Онно мин кинини кытта тэҥҥэ бараммыт, онно уотун тардыытыгар, күрүөтүн тутуутугар бииргэ үлэлээбиппит, бииргэ алтыспыппыт. Онно ол Саха Боотур салайааччыта ким Артамонов Андрей Юльевич бэйэтэ баҕа санаатын эппитэ. Уонна бу балтытыгар бу кинигэни суруйбут аймахтарыгар, бииргэ төрөөбүттэригэр, оҕолоругар махтал тылын эппитэ. Ыҥырбыккытыгар махтанар. Уонна Хаҥалас улууһун аатыттан, биһиги ааппытыттан, Саха Боотур аатыттан махталбытын тиэрдэбит диэн биһиги табаарыспыт Эдуард Михайлович үчүгдүк саныыбыт, ытыктыыбыт диэн кэс тылларын эппиттэрэ. Онно ити эпиккэ курдук үрдээх улахан көрүүлээх этэ. Өймөкөөнү тоҕура наһаа сөбүлээбит этэ. Ону миэхэ дьэ уһуоннаан баран эппитэ. Дьэ быраатым олох туһааннаах дьоннору билиһиннэрбиккэр, Өймөкөөн дьонун ытык кырдьаҕастарын билиһиннэрбиккэр наһаа улахан махтанабын. Дьэ быраатым олох бииргэ барыахпыт, өссө күүскэ үлэлиэхпит диэн баҕа санаалаах этэ. Ирбэт тоҥу элбэхтик кэпсээбитэ уонна бүтэһик барыытыгар туһаайан ити ытык кырдьаҕастары үөрэппитэ. Тоҕо Бөймөкөөн улуугар элбэх ытык кырдьаҕастар баалларый, тоҕо тымныыга маннык уһуннук олороллоруй, тоҕо уһун үйэлээхтэрий диэн итинник философскай боппуруоһу кини эмиэ көрбүт этэ. Уонна тоҕо маннык тымныы сиргэ уһун үйэлэнэллэрий, уубут Өймөкөөн уута туох уратылааҕый уонна тиит от-мас тииттэрин эмиэ үөрэтэргэ былааннардаах этэ. Ону бу бүтэһик барыытыгар ити тиит маһа эмиэ үөрэтэ сылдьалларын истибитим. Оттон хаамай оттон хомойорум диэн бу күһүн бүтэһик кэмнэригэр мин онно баар этим, онно тыа сылдьар этим, онно эриһэ дьибит этэ телефоммар. Ону ол дьэ кэпсэтиэхтээхпит эбитэ буолуо, дьэ онно эмиэ уһуннук кэпсэтэн, ыҥыраан, көрсөн кэпсэтиэхтээх этим. Ону ол оннук хатаан кэпсэппэтэхпэр хомойобун, конечно. Онон Эдуард Михайлович олох бу үрдээх улахан киэҥ көрүүлээх, дьиҥнээх сахаҕа уһулуччу талааннаах ураты киһи кэлэн ааста. Кини аата ааттанан, манна кинигэлэр тахсан, өссө да инникитин бу сокуон күүскэ үлэлээн, саха норуотун, Саха Республикатын хайдарыгар күүстээх олук ууруо диэммин мин баҕа санаалаахпын. Онтон бэйэбит өттүбүтүттэн туох күүс-көмө баарын онто көмөлөһө сатыахпыт. Уонна кини аата куруук ааттана турдун, оҕолоруттан, аймахтарыттан эмиэ бу кини курдук эмиэ дьоҕурдаах, талааннаах дьон бааллара буолуо, тахсыахтара диэн бигэрэллээхпит. Барыта этэҥҥэ кэлбиккитигэр махтал. Үтүө киһи боллоон бу доҕорбут, табаарыспыт, уолбут, убайбыт кинигэтэ тахсыбытыгар кэлбит дьоҥҥо барҕа махтал буоллун. Туох мин махтаныам этэ. Бу Бу маннык киһини төрөтөн үөскэтэн киһи хараҥа оҥорон атаҕар туруорбут дьонугар-сэргэтигэр, сиригэр-уотугар уонна күнүгэр-ыйыгар диэн. Уонна тобу Эдикпит көҥүл боотур этэ. Онон билигин Кини сырдык кэриэһигэр анааммын билигин бу Хотой Айыы ыйа билигин буола турар ортолоото. Бу дьиҥ-чиҥ күн хаамыытын ааҕыытынан саха былыргы түҥ былыргы айыы хаан аймаҕын ааҕыытынан билигин Хотой Айыы ыйа буола турар. Ол ол чэрчитинэн бу Эдикпит көҥүлгэ көтөргө хотой курдук көттө диэммин мин сыаналыыбын. Бэйэтин билиитинэн көрүүтүнэн. Дьонунан-сэргэтинэн, күнүнэн-ыйынан, сиринэн-уотунан. Онон бу билигин этэр алгыспар бука диэн кыттыһаргытыгар көрдөһөбүн. Үс төгүл төхтөрүйэн этиэм, үс кутугар, үс дойдутугар анаан, Хотой Айыыга анаан, Эдикпит кэриэһигэр анаан. Хотой Айыыбыт, хатылыыбыт бары. Хотор өйбүн холбоото. Бии билии биллим. Өркөн өйбүн өйдөөммүн. Өрүү кү'үүн өйдөннүм. Түскө! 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 Хотой айыыбыт! Хоторойбун холбоото! Бии билиини биллим. Өркөн өйбүн өйдөөммүн. Өрүү кү'үүн өйдөннүм. Түскө! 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 Хотой айыыбыт! Хоторойбун холбоото! Бии билиини биллим! Өркөн өйбүн өйдөөммүн, өрүү кү'үүн өйдөннүм. Түскө, түскө, түскө. Барҕа махтал. Барыгытыгар улахан махтал, ис сүрэхпититтэн онон үчүгэй бадык диэҕитигэр тиийиҥ, кинигэни ааҕыҥ, ким кинигэ өссө ылыан баҕарар этээриҥ, суруйаарыҥ.